Kab mob sib kis noos nais theb noos nais thiam hom kaij syphilis, xwab las thiab tus poj niam uas coj khaub ncaws dawb, yog ib tug kab mob uas nws kis tau yooj yim tiam sis kho nyuaj heev li. Yog thaum leej twg kis tau lawm tsis kho tuaj yeem ua rau tag lub neej txoj sia tau thiab. Thaum nej kis tau tus mob no lawm nej yuav hnov tau hais tias kub kub qab xib tes qab xib taw, nqaij laim laim chua chua leeg, zoo li mob qeeb nkag nkag los zoo li koob nkaug ib teg ib teg, thiab thaum tawm rooj mus tsaws zis yuav hnov tau hais tias kub ntsim ntxais rau qhov chaw mos, thiab yuav muaj cov kua paug ntshiab nro tawm ntawm qhov chaw mos los, thiab tawm pob hlav nqaij txob khaus rau qhov chaw mos, ua rau ib ce tawm pob xoo pob rau tej di ncauj los yog qab caj pas. Yuav hnov tau koj tej leeg nruj nruj los rau tej nraub qaum los rau tej chaw mos, thiab tus poj niam uas coj khaub ncaws dawb loj loj, coj khaub ncaws dawb nrug nrug hli, ua rau lub tsev me nyuam a txej los yog poob qis. Yog tias leej twg ho tab tom kis tau tus kab mob xws li hais los saum toj no, nej twb ho mus kho tau ntau qhov chaw los yog noj ntau yam tshuaj los tsis zoo tsis ntxim li. Txhob ua siab deb, laj vaj muaj ib co tshuaj yuav los kho kom nej tus mob no ho zoo tus qab nrho. Yog nej xav paub kom ntau tshaj no hu ncaj qha rau laj vaj tus npawb xov tooj 85620978145 los yog Facebook laj vaj. Txawm nej nyob rau txawv teb chaws los tuaj yeem xa tau rau nej tib si na. Nyob li ntu no kuv yuav tham txuas ntxiv tub Ntxoov Kav thiab. Es txawm yog hais tias muab tham tau zoo li cas xwb los peb kuj mloog ua ib txoj kev lom zem laug rawv lub caij lub nyoog nyob rau saum huab saum cua no xwb thiab. Thaum nej mloog tag los thov kom nej sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo xwb na. Kuj nyob rau ib lub zos Hmoob tsis tshua loj pes tsawg, kuj muaj ob niam txiv nkawd kuj yug tau ib tug ntxhais. Nkawd txawm muab nkawd tus ntxhais no tis lub npe hu ua Nkauj Yaj Yeeb no, kuj yog ib tug ntxhais zoo nkauj thiab loj siab ntshua. Thaum tus ntxhais no tseem me me ces nws yeej mus npau suav mus pom ib lub neej nyob li yav tag los lawm ntev heev dhau los lawm. Nws tau mus pom ib tug thawj tub rog nqa ib rab ntaj ntev loo, thiab tus thawj tub rog ntawm no mas zoo nraug ntxiag, hnav ib ce khaub ncaws txawv txawv, khaub ncaws tooj khaub ncaws hlau, thiab nws coj tag nrho ib pab tub rog muaj txog pua tawm leej mus sib ntaus sib tua. Ho nyob li ntawm nws ces nws kuj mus pom ib tug ntxhais uas yog ib tug ntxhais qhev tuaj nyob rau hauv lub nroog hauv no thiab, yog ib tug ntxhais tuaj ua zaub ua mov rau cov tub rog tau noj. Tus ntxhais ntawm no zoo nkauj heev li thiab. Ces nws txawm mus pom nkawd txoj kev hlub mas nkawd sib hlub heev li. Nyob rau txhua tag kis sawv ntxov ntawd, ces tus ntxhais ntawd yuav tau sawv los mus ua tshais thiab npaj rau cov tub rog noj kom txaus nkaus. Ho tus txiv neej ntawd nws yuav sawv los mus muab nws rab ntaj coj los mus hov, thiab los mus qw rau cov tub tes tub taw tub rog kom lawv cia li npaj yuav mus sib ntaus sib tua sai sai tos tshav rog lawm. Thaum no mas cov tub rog qw zom pes zaws thiab los mus hnav lawv tej khaub ncaws tooj khaub ncaws hlau, thiab txawm los mus rho lawv tej ntaj tej riam zom pes zaws coj los mus hov. Ces thaum lawv noj mov tag lawm lawv kuj npaj nrawm nroos rov qab mus tua tsov tua rog lawm. Dhau plaws los ntawd xwb ces ua cas nws txawm rov qab loo rau puag tom tshav rog los tib tug liab ntsha tsuas, ho nqaij ntuag ntshav nrog nws cov tub rog txawm cia li tuag zom pes zaws, thiab tsuas coj tau ob peb tug los mus lawm xwb. Ces txij ntua thaum ntawd los mus zoo li tus ntxhais ua mov no thiab tus thawj tub rog no txoj kev hlub txawm cia li pib loj hlob thiab nthuav dav zuj zus tuaj mus lawm. Lub sij hawm thaud zoo li no thiaj li ua rau tej tub teg tub taw tub rog nyob rau hauv no, lawv muaj txoj kev tsis txaus siab rau tus thawj tub rog ntawm no. Yog li no lawv thiaj txawm hais tuaj mus rau tus txiv huab tais hais tias, Txiv huab tais, tam sim no lub teb chaws tab tom muaj tsov muaj rog li no lawm, mas thawj tub rog kav seem no nws txawm los nyiam raug thiab los mus tham tau ib tug ntxhais qhev uas tuaj ua zaub ua mov rau peb noj no, mas peb yeej tsis txaus siab li na. Rau qhov hais tias thaum nws muaj kev hlub lawm, nws yuav tsis muaj siab los mus sib ntaus sib tua, thiab nws yuav ntshai tuag heev, vim nws ntshai tsam nws tsis tau mus ntsib nws tus hluas nkauj lawm. Yog li no seb koj ua txiv huab tais koj yuav hais li cas xwb. Tus txiv huab tais ntawm no thiaj li hais kiag rau cov tub rog hais tias, txhawm kom lub teb chaws no txhob ntsib kev phom sij, txhawm kom thawj tub rog kav seem tsis txhob qaug quav rau txoj kev hlub zoo li no. Nej cia li mus ntes tus ntxhais qhev ua mov ntawm ko coj los mus tua pov tseg txiav coj dab xwb. Ces lub sij hawm thaum no cov thawj tub rog thiab cov tub rog uas nyob rau hauv lub vaj loog huab tais no, lawv thiaj li mas khiav nrawm nroos tuaj mus ntes nkaus tus ntxhais qhev ua mov ntawm no, nws lub npe hu ua Nkauj Yim Teej no. Lawv txawm cia li muab Nkauj Yim Teej ntes loo thiab yuav coj mus txiav coj dab. Tiam sis thaum no thawj tub rog kav seem rho hlo nws rab ntaj thiab khiav tod los mus. Thaum zoo li no lauj, cov tub rog thiaj li thaiv zom pes zaws. Lawv tab tom yuav muab Nkauj Yim Teej coj los mus txiav coj dab, thawj tub rog kav seem ya plaws tod rho nws rab ntaj los mus txiav cov tub rog no, ua nws cov tub rog no tuag zom pes zaws ntshav, txawm lug rau ub rau liab ntshav tsuas xwb. Thaum zoo li no ces cov tub rog mam li rho lawv cov ntaj los mus nrog thawj tub rog kav seem sib ntaus sib tua muaj ceem kawg nkaus. Thawj tub rog kav seem thiaj txawm hais kiag rau lawv hais tias, yog nej cov neeg ntawm no leej twg tseem muaj lub peev xwm los mus chwv Nkauj Yim Teej cov plaub hau thiab, tus neeg ntawd kuv yuav tsum muab txiav kom lub coj dab tu nrho xwb ntag, thiab kuv yeej yuav tsis tseg tus neeg ntawd txoj sia kiag li ntag. Thaum zoo li no ces cov tub rog thiaj txawm hais kiag rau thawj tub rog kav seem hais tias, thawj tub rog kav seem, peb ua tub rog nyob peb yuav tsum muaj lub dag lub zog khov kho, peb tsis muaj lub siab muag rau leej twg li, kev sib ntaus sib tua ces yuav tsum muaj ploj muaj tuag xwb. Tiam sis koj muaj kev hlub lawm, yuav ua rau koj lub siab muag, thiab yuav ua rau koj tsis muaj siab los mus sib ntaus sib tua lawm. Yuav ua rau peb cov tub teg tub taw tub rog uas koj coj ntawd yuav muaj kev puas tsuaj, yuav muaj kev ploj kev tuag. Yog li no peb cov tub rog thaum ua ntej yuav mus ua tub rog, peb yeej tau cog lus lawm hais tias peb yuav tiv thaiv lub teb lub chaw kom zoo, thiab peb yuav tsis muaj kev hlub li. Tom qab lub teb chaws tiaj tus lawm, mas peb mam li yuav tau poj niam nrhiav tau poj tau sev no. Tam sim no koj muaj kev hlub li no, thiaj li ua rau koj lub siab tawv tsis txaus. Peb mus ntaus tsov ntaus rog txog qhov twg, tab txawm yog peb tiv thaiv peb tej ciam dej ciam av xwb los peb yeej tsis yeej li lawm. Tam sim no peb cov tub rog tuag ua pawg ua lug, vim koj lub siab tsis tawv lawm. Mas tam sim no tus hluas nkauj los yog tus ntxhais qhev ntawm no, peb yuav tsum muab tua pov tseg xwb. Txawm cia li hnov Nkauj Kav Seem lub suab ces quaj qaws rau hauv, lawv muab nias nthi rau hauv ntawm lub chaw txiav coj dab, muaj ib tug thawj tub rog nqa hlo ib rab ntaj dawb paug, txawm cia li npaj yuav txiav xwb ces thawj tub rog Kav Seem thiaj txawm hais tias, yog hais tias leej twg tseem txav ze Nkauj Yim Teej thiab ces tus ntawd kawg tuag xwb ntag. Leej twg tseem chwv Nkauj Yim Teej thiab txiav nws lub coj dab thiab, tus ntawd yuav tsum yog kuv tus yeeb ncuab xwb xwb li. Thaum zoo li no lauj ces txiv huab tais thiaj txawm hais kiag li no rau Nraug Kav Seem hais tias, Au, thawj tub rog Nraug Kav Seem, yog vim li cas koj qaug quav qaug kev hlub lawm, es koj yuav tsis tuav kuv lub teb lub chaw kom zoo li? Ua ntej thaum koj yuav tuaj ua kuv tus thawj tub rog, koj tau cog lus li cas rau kuv lawm? Thaum no ces Nraug Kav Seem thiaj txawm hais tias, Txiv huab tais, kuv yeej nco ntsoov kuv tej lus uas kuv tau cog rau koj, tiam sis hnub no kuv thov kom nej tseg nws txoj sia thiab. Txij hnub no lawm yav tom ntej kuv yuav tsis hlub thiab kuv yuav tsis tham ib tug hluas nkauj twg ntxiv lawm. Kuv yuav rau siab ntso ua kuv txoj hauj lwm xwb. Es thov koj ua txiv huab tais, koj ho zam txoj kev dav thiab tseg Nkauj Yim Teej thiab lauj. Ces tus txiv huab tais no mas nws chim siab heev, nws thiaj txawm hais kiag rau Nraug Kav Seem hais tias, Thawj tub rog Nraug Kav Seem, yog hais tias ib hnub tom ntej no kuv tseem paub hais tias Nkauj Yim Teej neb tseem nyiag sib tham thiab koj yuav hais li cas? Thaum no ces Nraug Kav Seem thiaj hais thiab lees lus rau tus txiv huab tais hais tias, Txiv huab tais, yog ib hnub tom ntej no kuv ua tsis tau li kuv tej lus kuv hais rau koj, ces koj mam li yog tus los mus txiav kiag kuv lub coj dab ntag. Tus txiv huab tais thiaj txawm tias, Koj nco ntsoov koj lus na. Yog li no tus txiv huab tais thiaj txawm hais rau cov thawj tub rog hais tias, Nej cia li tso Nkauj Yim Teej tam sim no, thiab coj nws rov qab mus ua nws txoj hauj lwm qub, rau siab ntso ua nws txoj hauj lwm. Thaum no lawv mam li muab Nkauj Yim Teej tso kiag, ces Nkauj Yim Teej mam li tib tug kua muag ntws si, nws mam li taug kev nrawm nroos thiab rov qab mus rau tom qhov chaw ua zaub ua mov noj lawm. Lub sij hawm thaum zoo li no tej tub rog mas mus sib ntaus sib tua ntshav liab pes vog, khaub ncaws mas ntuag tag, lub teb lub chaw no tab tom sib ntaus sib tua muaj ceem kawg nkaus, vim nyob rau puag thaum ub ntawd muaj ntau haiv neeg sib txeeb teb txeeb chaw, sib txeeb ciam dej ciam av, muaj ntau tus vaj tim huab tais, muaj ntau tus nom tus tswv, kev sib ntaus sib tua thiaj li tsis thaj yeeb no na. Nyob rau lub sij hawm no mas tsuas hnov suab ntaj suab riam, mas nrov nrib nrib nreeb nreeb, ho cov nees lawv caij tuaj mus mas heev luj laws rau puag pem tej roob tej hav, rau puag tim tej ciam dej ciam teb ciam av xwb. Thaum kev sib ntaus sib tua no loj tim ua loj tuaj mus, thiab cov tub rog txav tuaj mus ze rau txiv huab tais lawv lub zej lub zos, lawv lub teb lub chaw lawm. Muaj ntau lub zos ces cov neeg phem twb tuaj tua tawg tag li lawm. Tshuav tsis ntev xwb ces yeej yuav los mus txog rau txiv huab tais lawv lub zej lub zos lawm. Thaum no ces Nraug Kav Seem thiaj rov qab sam plhaw nws tus txiv nees dub coj kiag 100 tawm tus tub rog mus ntaus tsov ntaus rog. Tiam sis nyob li hnub no lawv kuj ntaus tsov ntaus rog yam muaj yeej loj heev li. Lawv kuj txiav tau tus thawj tub rog uas yog cov neeg phem ntawd lub taub hau coj los mus txhos rau puag tom lub vaj loog huab tais lawm. Ua rau txiv huab tais mas zoo siab heev. Txiv huab tais thiaj hais kiag rau Nraug Kav Seem hais tias, Nraug Kav Seem, koj yog ib tug thawj tub rog muaj lub peev xwm, muaj lub siab tawv thiab tshaj lij heev li. Tom ntej no kuv yuav muab kuv tus ntxhais ntxawm rau koj, koj yuav los kav kuv lub nroog lawm yav tom ntej na. Koj rau siab ua hauj lwm, ib hnub tom ntej no kuv yuav muab kuv tus ntxhais ntxawm rau koj. Thawj tub rog Kav Seem thiaj txawm hais rau txiv huab tais hais tias, Ua koj tsaug txiv huab tais, cia kuv ua koj txoj hauj lwm ntawm no mus ib ntus rau tom ntej no tso, seb nyob li ntawm koj tus ntxhais ntxawm wb ho puas sib nyiam li cas. Tiam sis nyob rau hauv Nraug Kav Seem lub siab, Nraug Kav Seem yeej nyiam Nkauj Yim Teej lawm, thiab nws yeej hlub Nkauj Yim Teej heev. Ho nyob li ntawm Nkauj Yim Teej los nws yeej nyiam Nraug Kav Seem heev. Tsuas yog lub teb lub chaw tseem kub ntxhov muaj tsov muaj rog, koj txawm hais tsis tau ib lo lus hais tias koj hlub kuv, kuv txawm hais tsis tau ib lo lus hais tias kuv nco koj los koj lub siab koj yeej paub hais tias kuv hlub koj, kuv lub siab los kuv yeej paub hais tias koj nyiam kuv lawm. Kev sib ntaus sib tua nrog rau txoj kev hlub mas yog ib qho uas txaus tu siab heev. Vim txhua txhua hnub yuav tau mus tawm tsov tawm rog, yuav tau mus sib ntaus sib tua lawm rau puag tom tshav rog, mas txoj kev mus sib ntaus sib tua lawm, ces tsuas muaj ob txoj kev xaiv lawm xwb, tsis yog ciaj ces tuag, tsis yog tuag ces ciaj lawm xwb. Thaum zoo li no ces yus yuav siv kom tag yus lub peev xwm, txov yus tus yeeb ncuab kom tau, tsis txhob tseg ib tug li ntag, tsis txhob ua lub siab muag li. Yog yus tsis txov luag los luag yeej yuav txov yus. Muaj ib hnub ces ua cas lawv mus ntaus tsov ntaus rog ua cas hnub no txawm pom cov tub rog rov qab los, teb co liab ntshav tsuas ho nqaij ntuag ntshav nrog. Lawv txawm cia li khiav los txog ces ua cas txawm cia li tsis pom thawj tub rog Nraug Kav Seem rov qab los txog tsev lawm. Thaum no txiv huab tais thiaj hais rau lawv hais tias, Thawj tub rog Nraug Kav Seem ua cas tsis pom los lawm? Lawv thiaj txawm hais tias, Ub, thov txim na txiv huab tais, peb mus sib ntaus sib tua hnub no, yog li no peb tiv thaiv tsis tau thawj tub rog Nraug Kav Seem, txawm cia li raug cov neeg phem ntawd muab tua tsis paub hais tias ciaj los tuag lawm. Thaum peb thim loo rov qab ces cov tub rog no yeej rho ntaj nkaug zom pes zaws tuaj mus rau thawj tub rog Nraug Kav Seem lawm, ces tsis paub hais tias tam sim no ciaj los tuag lawm. Raws li peb xav xwb ces thawj tub rog Nraug Kav Seem twb tsis muaj txoj sia nyob lawm. Thaum lawv hais tag nrho li no xwb ces txiv huab tais yeej chim siab heev, thiaj txawm hais kiag rau lawv hais tias, Ua cas nej tsis pab kom tau thawj tub rog Nraug Kav Seem? Yog tsis muaj thawj tub rog Nraug Kav Seem lawm leej twg yuav los mus coj kuv cov tub rog ntaus tsov ntaus rog no? Tus txiv huab tais nyuaj siab heev li, txawm cia li pom cov tub rog ces nyo hau nyo rau hauv av xwb. Yog li no ces ub, txiv huab tais nyuaj siab heev, thiaj li muab kiag tau ib tug tub rog los mus tsa ua ke tau ib tug thawj tub rog thiab. Mas nyob li tus thawj tub rog ntawm no yog ib tug neeg muaj zog heev li, thiab yog ib tug neeg loj kawg nkaus li. Thaum no ces txiv huab tais thiaj txawm hais tias, Tam sim no peb lub teb lub chaw tub rog tsawg zuj zus lawm, ces cov poj niam los yuav tau mus ntaus tsov ntaus rog tib yam nkaus na. Ces lawv txawm cia li qhia rau cov poj niam kom txawj tua ntaj tua riam thiab txawj mus sib ntaus sib tua. Nyob li ntawm Nkauj Yim Teej los nws kuj yog ib tug uas los mus kawm txuj kawm ci thiab ntaus tsov ntaus rog thiab. Ces nyob rau lub sij hawm puag thaum ntawd yeej tsis hais poj niam txiv neej, leej twg los yeej puav leej txawj txuj txawj ci ib yam nkaus. Muab hais los mus lawm cov poj niam tseem yog ib cov neeg siab tawv tshaj cov txiv neej. Yog kev sib ntaus sib tua li no, cov poj niam lub zog yuav tsis loj li cov txiv neej, tiam sis txoj kev sib txov siav mas cov poj niam lawv tseem muaj peev xwm tshaj. Thaum lawv kawm txuj kawm ci li no los mus txwm nkaus tau xya hnub, ces ua cas lawv txawm pib mus sib ntaus sib tua tib yam nkaus lawm. Nkauj Yim Teej los kuj nqa hlo ib rab ntaj ntawm nws sab tes, txawm cia li nrog ib co poj niam thiab ib co tub rog txiv neej lawv mus sib ntaus sib tua tiv thaiv tsov rog. Nyob li hnub no tsov rog kuj tuaj mus tawm tsam rau hauv ib lub zos uas yog lawv tej zej tej zog lawm thiab. Lawv txawm cia li los mus nrog cov Suav rog no sib ntaus sib tua muaj ceem kawg nkaus. Hnub no Nkauj Yim Teej los kuj los mus txiav tau ib tug Suav uas yog ib tug thawj tub rog nyob li ntawm pab neeg phem ntawm no thiab. Ces Nkauj Yim Teej txawm muab txiav tau lub caj dab tu, ces lawv txawm cia li ntaus tsov ntaus rog hnub no lawv tus thawj tub rog neeg phem ntawd tuag lawm. Cov neeg ntawm no txawm cia li thim tsov thim rog tag lawm. Thaum Nkauj Yim Teej nqa tau lub taub hau no thiab lawv tig loo rov qab los txog rau vaj loog huab tais, ua rau tus txiv huab tais mas txaus siab heev rau Nkauj Yim Teej. Tus txiv huab tais ntawm no thiaj li muab Nkauj Yim Teej tsa ua ib tug thawj tub rog los mus kav ntawm cov poj niam. Ces Nkauj Yim Teej kuj dhau los ua ib tug neeg muaj suab muaj npe nyob rau hauv lub vaj loog huab tais no lawm thiab. Thaum zoo li no ces ua rau txiv huab tais ces txawm muaj siab rau Nkauj Yim Teej heev. Txiv huab tais txawm cia li nyiag nyiam thiab nyiag qaug hlub rau Nkauj Yim Teej lauj. Vim Nkauj Yim Teej yog ib tug neeg muaj peev xwm, thiab nws yog ib tug neeg zoo nkauj kawg nkaus li, ua rau txiv huab tais txawm cia li muaj siab heev. Thaum no Nkauj Yim Teej lawv mus sib ntaus sib tua txog rau qhov twg los lawv tsuas muaj yeej zuj zus lawm xwb. Lub sij hawm dhau los mus tau 15 hnub rau tom qab no, ces lawv ntaus tsov ntaus rog yeej yog yeej zuj zus tuaj mus lawm, yeej tsis muaj qhov swb li. Suav rog txawm cia li txav ntawm tej zej tej zog ib lub zej dhau ib lub zos zuj zus lawm. Cuag li Nkauj Yim Teej txawm cia li yog ib tug coj ntawm cov tub rog no. Ces Nkauj Yim Teej dhau los ib tug neeg muaj suab muaj npe lawm. Tom qab ntawd ua cas nyob nyob los mus twb yuav txwm rau ib lub hlis, mam li pom nraug kav seem ho rov qab taug kev los mus txog rau hauv lub zej lub zos no tib tug sab sab, qhov ntaj qhov riam mas nplhau nplhiv ntawm nws tej nqaij xwb, ho nws khaub ncaws ntuag tag li. Thaum zoo li no ces txiv huab tais thiaj li hais rau nraug kav seem hais tias, Thawj tub rog nraug kav seem, yog koj mus ua li cas tiag lawm ua cas twb yuav txwm ib lub hlis no koj mam li rov qab los txog? Thawj tub rog nraug kav seem thiaj li hais rau txiv huab tais txhos caug ntua hais tias, Au txiv huab tais lauj, twb yog kuv nrog lawv sib ntaus sib tua muaj ceem kawg nkaus li. Thaum no kuv cov tub rog lawv txawm cia li khiav thiab lawv tsis pab kuv li lawm. Ces cov tub rog neeg phem no txawm cia li mus vij vog kuv, lawv rho ntaj rho riam nkaug puag saum ntuj cuag ntuj los nag tuaj xwb. Kuv thiaj li rho kuv rab ntaj ntawm no los mus nrog lawv sib ntaus sib tua. Thaum kawg nkaus kuv kuj raug lawv nkaug los mus raug kuv sab heev, tiam sis kuv siv kuv lub zog kawg nkaus ntawd los mus nrog lawv sib ntaus sib tua. Thaum kawg kuv muab lawv tua tuag pawg lug rau ub rau no. Cov khiav dim lawm lawv kuj khiav dim lawm, tiam sis txawm cia li muaj ib tug thawj tub rog cia li rho nkaus ib txoj hlua khi nkaus kuv lub caj dab. Nws txawm cia li muab kiag ib tug txiv nees muab kuv luag los mus tau deb zog rau tom ntej, kuv mam li rho nkaus kuv rab ntaj siv tag nrho kuv lub zog, txiav tib teg txoj hlua tu nrho, kuv rho kuv rab ntaj nkaug tib teg rau tus neeg ntawd tuag kiag. Tiam sis kuv sab heev li lawm. Thaum no ces ua cas txawm cia li muaj ib pab tub rog rov qab tig loo rau puag tod los mus, txawm cia li muab kuv caum, ces kuv txawm cia li dhia lub tsua dawb nyob rau puag nraud rau puag hauv ub lawm. Thaum kuv poob mus txog rau hauv kuj yog kuv muaj txoj hmoo zoo thiab kuv thiaj li tsis tuag, tiam sis kuv cev khaub ncaws tooj hlau no txawm cia li da tag nrho thiab ntsoog ntxaws li lawm. Thaum kuv poob mus txog rau hauv lawm ces kuj muaj ib lub qhov tsua qhuav qhuav, muaj ib tug yawg twb laus heev lawm nws nyob rau hauv. Yog li no tus yawg ntawm no txawm siv nws tej txuj ci khawv koob los mus kho kuv, los mus txwm nkaus yuav los txog ib lub hlis no kuv thiaj li rov qab zoo thiab kuv thiaj rov qab los txog ntawm no xwb tiag. Thaum no txiv huab tais mas zoo siab heev thiab txiv huab tais thiaj txawm tias, Ua cas kuv cov tub rog ntawm no lawv yuav yog ib co neeg tais caus tag npaum li? Yog nyob li zaum tas los ntawd lawv lam pab koj tua ces koj yeej tsis zoo li no li los mas. Ces lub sij hawm thaum no ces tus txiv huab tais thiaj txawm rov qab muab thawj tub rog nraug kav seem tsa los ua tus thawj coj uas coj cov tub rog txiv neej. Ho nyob li ntawm Nkauj Yim Teej txawm cia li tsa los ua ib tug thawj tub rog coj cov poj niam. Txij ntua thaum no los mus ces nraug kav seem thiab Nkauj Yim Teej nkawd mas muaj suab muaj npe heev li. Nkawd mus ntaus tsov ntaus rog tua tsov tua rog txog qhov twg los yeej yeej nkaus nkaus lawm xwb. Thaum no lawv kuj txeeb kiag los mus tau li ob lub teb chaws ntxiv lawm, los yog ob lub zej lub zog loj uas nyob rau ib cheeb tsam lawv tej teb teb chaws no ntxiv lawm. Ua rau nkawd lub suab lub npe lub koob lub npe mas nrov nroog liab mus tau ntau lub zos, los yog tias mus tau ntau lub nroog uas muaj cov txiv huab tais los mus kav no. Ua rau ntau tus huab tais nyob rau ntau lub zos lawv txawm cia li co tso lawv tej tub rog tuaj saib seb nkawd ob tug ntawm no yuav heev npaum li twg ua cas yuav muaj suab muaj npe tas npaum ua li. Thaum lawv tso lawv tej tub rog tuaj saib li no, mas ua rau lawv tej tub rog ntawm no tsis muaj peev xwm txav ze kiag li ntag. Vim thawj tub rog Nraug Kav Seem thiab Nkauj Yim Teej nkawd caij ob tug txiv nees ceev heev thiab kev sib ntaus sib tua mas nkawd nrawm kawg nkaus li. Cov tub rog khiav tod tuaj xwb nkawd rho nees caij tom no laig puag saum no los mus ua rau lawv coj dab tu zom pes zaws ntshav txuas ntso. Ces yog li no lawv sib ntaus sib tua rov qab txeeb mus tau ntau lub zos. Thaum no tus txiv huab tais ntawm no lawv lub zos txawm cia li nthuav dav zuj zus tuaj mus lawm. Ua rau tus txiv huab tais no lawv muaj yeej loj heev ces tus txiv huab tais no thiaj zoo siab heev. Thaum lawv rov qab los txog rau puag tom vaj loog huab tais ces tus txiv huab tais thiaj li hais rau lawv hais tias, tam sim no thawj tub rog Nraug Kav Seem thiab Nkauj Yim Teej nkawd yog ob tug ua hauj lwm tau zoo tshaj plaws thiab muaj zoo txuj heev lawm. Tam sim no peb twb txeeb rov qab tau peb cuaj ntsug liaj yim ntsug av lawm. Yog li no ces kuv yuav cia Nkauj Yim Teej los mus ua ib tug ntxhais los tiv thaiv kuv. Ho nyob li ntawm Nraug Kav Seem nws kuj rov qab coj cov tub rog mus tiv thaiv cov zej zog uas nyob deb xwb. Thaum zoo li no ces twb ua rau Nraug Kav Seem lub ntsej muag ntshaus zog lawm, thiaj txawm xav tias Nkauj Yim Teej tsis nrog kuv mus tawm tsov tawm rog sib ntaus sib tua li no lawm, es kuv yuav ua cas muaj siab mus ua tej hauj lwm no thiab. Nkauj Yim Teej thiaj txhos caug ntua rau txiv huab tais hais rau txiv huab tais hais tias, txiv huab tais, kuv yog ib tug thawj coj ntawm cov poj niam no, kuv thiaj yuav yog tus coj tau cov poj niam mus ntaus tsov ntaus rog xwb. Yog li no thov koj thiab es koj ho nrhiav ib tug los ua txoj dej num tiv thaiv koj, ho thov kuv nrog Nraug Kav Seem mus sib ntaus sib tua ntaus tsov ntaus rog lauj. Txiv huab tais thiaj txawm hais tias, tsis tau li, tam sim no kuv ntseeg siab rau koj thiab Nraug Kav Seem neb lawm xwb, mas koj yuav tau los mus nyob ntawm kuv sab tes xis thiab tes laug tiv thaiv kuv tus kheej, vim kuv paub lawm hais tias tam sim no ntshe yeeb ncuab lawv yuav tuaj lub tswv yim tshiab lawm. Tsam ib pliag lawv yuav tuaj hauv kuv tej zej tej zos, lawv yuav txia ua kuv tej neeg tuaj mus rhuav tshem kuv thiab. Koj thiaj yog thawj tug uas yuav los mus tiv thaiv tau kuv xwb. Thaum zoo li no ces Nraug Kav Seem thiaj li yuav tau mus ntaus tsov ntaus rog ib leeg. Nws kuj coj tag nrho ob pab tub rog uas yog pab tub rog txiv neej thiab pab tub rog poj niam tuaj mus tawm tsov tawm rog sib ntaus sib tua, tuaj mus tua tsov tua rog uas tuaj txeeb lawv tej zej tej zog, tuaj txeeb lawv tej teb tej chaw. Ho Nkauj Yim Teej ces nws kuj yuav tau los mus tiv thaiv txiv huab tais, los mus nyob nrog nraim ntawm txiv huab tais ib sab muaj li ib dag ob dag rau tod. Thaum txiv huab tais noj mov los nws kuj los zaum, txiv huab tais da dej los nws kuj los mus zaum zov, txiv huab tais pw los los nws kuj los mus zaum zov thiab. Thaum zoo li no ces ua rau txiv huab tais muaj siab heev rau Nkauj Yim Teej. Txiv huab tais thiaj hais kiag rau Nkauj Yim Teej hais tias, koj yuav tsum tau zov kuv txhua txhua lub sij hawm, txawm hais tias kuv nyob rau qhov twg lawm los koj yuav tsum nrog nraim kuv. Thaum no ces ua rau Nkauj Yim Teej tsis pom qab yuav ua zaj twg. Nws kuj xav lawm hais tias txoj hauj lwm yog txoj hauj lwm xwb. Thaum no tus txiv huab tais kuj tsis xav li ntawd. Tus txiv huab tais txawm cia li nyiag nyiam thiab nyiag hlub Nkauj Yim Teej heev li lawm. Tus txiv huab tais noj mov los tus txiv huab tais yeej hais kom Nkauj Yim Teej nrog nws noj. Ho tus txiv huab tais da dej los tus txiv huab tais yeej hais kom Nkauj Yim Teej los mus nrog nws da dej thiab. Thaum no ces Nkauj Yim Teej yeej tsis kam li, tiam sis tus txiv huab tais thiaj txawm hais tias, koj pom xeeb yog ib tug tub rog tiv thaiv kuv lawm, kuv hais li cas koj yuav tau yuav li ntawd. Cia li hle koj cov khaub ncaws tam sim no thiab los mus nrog kuv da dej tam sim no. Thaum no Nkauj Yim Teej ua tsis tau zaj twg lawm, nws thiaj txawm hle nkaus nws cov khaub ncaws tib tug me dawb paug, thiab txawm cia li los mus nrog tus txiv huab tais da dej. Nkauj Yim Teej lub kua muag ces ntws si los mus lawm xwb. Thaum no ces tus txiv huab tais txawm cia li nrog Nkauj Yim Teej da dej tag, ob tug kuj hnav khaub ncaws thiab. Nkauj Yim Teej rov qab los mus hnav nws cev khaub ncaws tub rog los mus nrog tus txiv huab tais nyob, zov tus txiv huab tais pw li lawm. Thaum no ces tus txiv huab tais mas yeej nyob raim ntawm ib sab thiab hais rau Nkauj Yim Teej hais tias, koj yuav tau tiv thaiv kuv kom zoo na. Zoo li Nkauj Yim Teej tsis muaj txoj kev kaj siab thiab zoo li tsis muaj txoj kev ncaj ncees rau nws li. Nws yog ib tug thawj tub rog tiam sis tus txiv huab tais ua cuag li no rau nws. Lub sij hawm dhau los rau tom qab thaum Nraug Kav Seem lawv muab sib ntaus sib tua, lawv kuj txeeb tau ntau lub zej lub zog rov qab los thiab, tej yeeb ncuab neeg phem lawv kuj txav mus deb zuj zus lawm. Yog li no ces txawm ua rau Nraug Kav Seem nco nco Nkauj Yim Teej kawg, rau qhov tias kev sib ntaus sib tua li no mas nws yuav tau mus nyob tom tshav rog txog ob peb hnub mam rov qab los vaj los tsev. Thaum nws los mus txog tsev mas pom tus txiv huab tais thiab Nkauj Yim Teej nkawd mas nyob sib ze heev. Tus txiv huab tais muaj tej thaum ces nws txawm cia li rub rhe thiab tuav kiag Nkauj Yim Teej sab tes, hais kiag rau Nkauj Yim Teej hais tias, Koj yog ib tug neeg ua hauj lwm zoo heev, kuv yuav muaj khoom plig muab rau koj. Tus txiv huab tais thiaj li thau kiag tau ib co nyiaj cov kub los mus cev kiag rau Nkauj Yim Teej. Thaum zoo li no Nraug Kav Seem kuj xav zoj hais tias ua cas zoo li nkawd yuav sib raug zoo heev li. Nyob rau hmo no kiag xwb ces ua cas Nkauj Yim Teej kuj txawm sib nyiag los mus sib ntsib. Thaum no ces Nraug Kav Seem thiaj hais kiag rau Nkauj Yim Teej hais tias, Nkauj Yim Teej, ze no koj ua dab tsi lawm xwb? Kuv mus rau puag tom tshav rog ntev heev lawm, kuv tsis tau ntsib koj, es koj puas noj qab nyob zoo thiab? Nkauj Yim Teej thiaj hais rau Nraug Kav Seem hais tias, Nraug Kav Seem, kuv yeej noj qab nyob zoo thiab, tiam sis zoo li kuv tsis tshua nyiam txoj hauj lwm no pes tsawg, zoo li txiv huab tais tsis tshua saib taus kuv. Kuv xav nrog koj mus tawm tsov tawm rog, ntaus tsov ntaus rog, tib nqa tib ntxaig lawm rau puag tom tshav rog xwb. Thaum no ces Nraug Kav Seem thiaj hais rau Nkauj Yim Teej hais tias, tam sim no lub teb lub chaw tab tom kub ntxhov, tos kom lub teb lub chaw ib nyuag nqig zog no tso, tub rog txhob tuaj coob lawm, es cia kuv mam li los coj koj, wb mam li khiav tawm ntawm lub teb chaws no mus, es wb yuav mus nyob rau lwm lub teb lub chaw kom wb nyob kaj siab lug tsis nrog txoj kev sib ntaus sib tua li no lawm. Nkauj Yim Teej thiaj hais kiag rau Nraug Kav Seem hais tias, Nraug Kav Seem, koj nco ntsoov koj cov lus koj hais rau kuv na, li cas los koj yuav tsum los mus coj kom tau kuv xwb. Koj puas paub hais tias kuv nyob ntawm no mas kuv yeej nyob tos ntsoov koj, kuv tsis pom koj los ces kuv niam txhawj txhawj koj tsis txawj tag. Es lub teb chaws ua tsov ua rog li no, kev sib ntaus sib tua, tsis paub tias yuav mus zoo li cas. Kuv ntshai lub rwg tsam ib hnub tom ntej no wb tsis sib tau xwb. Ob tug txawm cia li los sib khawm sib khawm sib qawg quaj. Thaum no Nkauj Yim Teej txawm cia ua lub ntsej muag luag ntxhi tuaj mus rau Nraug Kav Seem. Thaum no Nkauj Yim Teej los kuj los pw nti ntawm Nraug Kav Seem lub xub ntiag. Nraug Kav Seem kuj cev kiag nws lub qhov ncauj los mus hnia Nkauj Yim Teej sab plhu tag nrho. Ces Nkauj Yim Teej thiaj txawm khawm nkaus Nraug Kav Seem, ua rau Nraug Kav Seem ib ce tshee hnav. Hais txog txoj kev sib ntaus sib tua mas yeej tsis ntshai leej twg li ntag, tiam sis hais txog txoj kev nkauj kev nraug no, ces Nraug Kav Seem yeej tsis tau muaj dua los li. Ces Nraug Kav Seem ib ce mas tshee hnav xwb. Thaum no ces Nraug Kav Seem txawm cia li hais rau Nkauj Yim Teej hais tias, Lig lig lawm es, koj kav tsij mus pw na. Nkauj Yim Teej thiaj txawm ua lub ntsej muag kua muag ntws si tuaj rau Nraug Kav Seem. Los Nraug Kav Seem yeej tsis paub txog txoj kev hlub kiag li. Nraug Kav Seem thiaj txawm sawv tsees hais rau Nkauj Yim Teej hais tias, Ua lub siab ntev nyob tos kuv, tom qab lub teb chaws tsis muaj kev tsov kev rog loj lawm, kuv yuav los coj koj na. Nkauj Yim Teej thiaj txawm hais kiag rau Nraug Kav Seem hais tias, Nraug Kav Seem, hmo no kuv xav nyob ntawm koj lub xub ntiag ib hmo, es koj tsis kam los? Nraug Kav Seem thiaj txawm hais rau Nkauj Yim Teej hais tias, Lub teb chaws tab tom muaj tsov muaj rog, koj ua lub siab ntev na. Nraug Kav Seem sawv tsees taug kev nraum nroos mus lawm, Nkauj Yim Teej txawm cia li nyob ib tug kua muag ntws si rau puag tom no xwb. Tag kis sawv ntxov lauj, Nraug Kav Seem rov qab coj ib pab tub rog, lawv rov qab taug kev tuaj mus ntaus tsov ntaus rog sib ntaus sib tua dua lawm. Nyob li hnub no tus txiv huab tais nyob rau hauv no thiaj txawm hais rau Nkauj Yim Teej hais tias, Hnub no koj txhob hnav khaub ncaws tub rog lawm na, kuv muaj ib ce khaub ncaws rau koj hnav. Tus txiv huab tais thiaj nqa tau ib ce khaub ncaws dawb paug zoo nkauj heev li, cuag ib ce khaub ncaws nkauj nyab thiaj los mus cev kiag rau Nkauj Yim Teej hais tias, Cev khaub ncaws ntawm no muab rau koj hnav, es koj txhob hnav ib ce khaub ncaws tub rog nrog kuv lawm, nws tsis zoo saib. Thaum no Nkauj Yim Teej los mus hnav tag nrho cev khaub ncaws no, ua cas Nkauj Yim Teej mas zoo nkauj tshaj plaws li lauj, cuag ib tug ntxhais qaum ntuj xwb. Tus txiv huab tais ces muaj siab dhau lawm lauj, nyob los rau hnub no kiag xwb. Tus txiv huab tais txawm cia li coj Nkauj Yim Teej nkawd mus ncig hauv nws lub vaj loog huab tais, tuaj mus saib tej paj hmab paj ntoo, mus saib ntiaj niam txiv pej xeem, ua rau Nkauj Yim Teej muaj txoj kev sov siab heev li. Tiam sis los txog hnub no thaum lub ntuj pib tsaus ces Nkauj Yim Teej pib nyuaj siab. Tus txiv huab tais thiaj txawm tau coj Nkauj Yim Teej nkawd rov qab mus txog ntua rau hauv lub vaj loog. Tus txiv huab tais thiaj hais rau Nkauj Yim Teej hais tias, Hle koj cev khaub ncaws ntawm ko, thiab rov qab los mus nrog kuv da dej. Nkauj Yim Teej ua tsis tau zaj twg lawm, lo lus txib yog ib lo lus tseem ceeb heev li, yog koj tsis ua ces yeej yuav tsum raug txiav caj dab xwb. Nkauj Yim Teej tsis pom qab ua zaj twg lawm, ces nws txawm cia li tau hle nws cev khaub ncaws thiab los mus nrog tus txiv huab tais da dej lawm. Tus txiv huab tais thiaj txawm hais rau Nkauj Yim Teej hais tias, Koj pab los txhuam kuv ib ce. Nkauj Yim Teej los ua tsis tau li cas, tej no yog lus txib teb yam nkaus lawm. Nkauj Yim Teej thiaj txawm ua lub kua muag ntws si. Nkauj Yim Teej txawm xav zoj hauv nws nruab siab hais tias, kheev lam tus no yog thawj tub rog nraug kav seem, kheev lam tus kuv nrog nyob kuv da dej no lam yog thawj tub rog nraug kav seem, ntshe yuav zoo heev li. Tiam sis Nkauj Yim Teej txawm cia li los mus txhuam tus txiv huab tais no tej ib ce, ua rau nws kua muag ntws si. Tag nrho ntawd xwb ces tus txiv huab tais txawm cia li muab kiag Nkauj Yim Teej nqa kiag sawv tsees. Nkauj Yim Teej tsis pom qab ua zaj twg, nws hais kiag rau txiv huab tais tias, txiv huab tais, thov koj txhob ua no rau kuv. Tus txiv huab tais hais kiag rau Nkauj Yim Teej hais tias, li cas los kuv nyiam koj heev lawm. Koj yog kuv ib tug ntxhais nyob rau hauv kuv lub vaj loog hauv no, koj yog kuv ib tug thawj tub rog, kuv muaj txoj cai los ua tau li cas rau koj los yeej tau. Thaum no ces Nkauj Yim Teej txawm ua lub kua muag ntws si, thiab nws yeej tsis xav kam tus txiv huab tais no ua li cas rau nws li. Tiam sis ua tsis tau li cas lawm ces tus txiv huab tais thiaj li muab kiag ib txoj phua los mus vas kiag Nkauj Yim Teej dhau plaws. Tus txiv huab tais thiaj li muab Nkauj Yim Teej nqa hlo, ces tus txiv huab tais thiaj txawm coj kiag Nkauj Yim Teej mus rau hauv txaj lawm. Thaum no ces Nkauj Yim Teej lub ncauj tsis hais los lub kua muag ntws si. Nkauj Yim Teej lub siab dhia pig poog pig poog thiab Nkauj Yim Teej tshee heev li. Nws ntshai heev li rau qhov tias nws yeej tsis nyiam tus txiv huab tais no, nws nyiam nraug kav seem ib leeg xwb, tiam sis tsis pom qab yuav ua zaj twg lawm. Yog li no tus txiv huab tais thiaj li coj kiag Nkauj Yim Teej mus tso kiag rau tim lub txaj, ces tus txiv huab tais mam li hle kiag nws cov khaub ncaws, thiab nws txawm cia li los mus nrog Nkauj Yim Teej pw lawm lauj. Thaum no ces tus txiv huab tais txawm cia li nrog Nkauj Yim Teej pw nyob rau hmo no. Nkauj Yim Teej quaj quaj ib hmo, tus txiv huab tais thiab Nkauj Yim Teej nkawd txawm muaj kev hlub nyob rau hmo no tag lawm. Ua rau Nkauj Yim Teej quaj quaj kawg nkaus, Nkauj Yim Teej khuv xim thiab nco hmo ntawd uas yog hmo Nkauj Yim Teej xav pw haum nraug kav seem lub xub ntiag, tiam sis nraug kav seem txawm cia li taug kev dub nciab mus lawm. Nkauj Yim Teej quaj quaj kawg nkaus, nws tsis pom qab ua zaj twg. Nws txawm los mus zaum caws pob vos tib tug rau puag nraud quaj quaj. Thaum no txiv huab tais thiaj li hais kiag rau Nkauj Yim Teej hais tias, koj txhob nyuaj siab, kuv ua li no rau koj tag lawm, kuv yeej yuav yuav koj ua kuv tus poj niam. Tom ntej no koj yuav dhau los ua ib tug niam huab tais thiab los mus kav kuv lub teb lub chaw ntawm no. Ces lub sij hawm thaum no lauj, Nkauj Yim Teej ces quaj li quaj lawm xwb. Ces hnub no kiag xwb ua cas nraug kav seem lawv kuj rov qab mus ntaus tsov ntaus rog los lawm thiab. Thaum lawv los txog lawv kuj ho muaj yeej loj heev li thiab. Nraug Yim Teej lawv tawm tsov tawm rog ntaus cov tub rog ntawd khiav tag, cov tub rog ntawd tuag txog 20 30 tawm leej. Tiam sis nraug kav seem lawv cov nyuam qhuav tuag li ob peb leeg xwb, ua rau tus txiv huab tais mas zoo siab tshaj plaws li. Nws kuj txawm thau kiag tau ib co nyiaj co kub coj los faib tsuag tsuag rau cov tub rog kom lawv muaj siab ua hauj lwm thiab. Nyob kiag los rau hmo no xwb ces ua cas Nkauj Yim Teej txawm cia li nyiag kev thiab tuaj mus ntsib nraug kav seem. Thaum Nkauj Yim Teej tuaj mus ntsib nraug kav seem, ob tug kuj los mus sib ntsib. Ua cas Nkauj Yim Teej txawm quaj quaj kawg nkaus li. Thaum no nraug kav seem tsis pom qab ua zaj twg thiab tsis paub ntxias Nkauj Yim Teej li. Ces nraug kav seem thiaj hais rau Nkauj Yim Teej hais tias, yog ua li cas koj yuav mus quaj tag npaum no li? Puas yog kuv ua ib yam dab tsi tsis haum koj siab los ua li cas? Nkauj Yim Teej quaj quaj thiab txawm hais tias, tsis muaj dab tsi os, kuv ntshai ruj rwg tsam ib hnub tom ntej no wb tsis sib tau xwb. Nraug kav seem thiaj txawm khawm nkaus Nkauj Yim Teej hais rau Nkauj Yim Teej hais tias, koj txhob nyuaj siab mas, li cas los kuv twb tau cog lus rau koj lawm, kuv yog ib tug txiv neej yawg, kuv hais li cas kuv ua li ntawd. Hnub twg lub teb chaws no tiaj tus zog qub no lawm, kuv twb hais rau koj tias kuv yuav coj koj khiav no ne. Ces Nkauj Yim Teej haj yam quaj lawm lauj. Nws paub hais tias nws lub cev nkauj xwb twb muab tag rau txiv huab tais lawm, los yog txiv huab tais twb tau tag Nkauj Yim Teej lub cev nkauj xwb lawm. Nyob rau hauv Nkauj Yim Teej lub siab nws yeej xav lawm hais tias ib sim neej no nws yuav tsum muab nws lub cev nkauj xwb kom tau rau nraug kav seem xwb. Tiam sis tam sim no nws tsis yog ib tug nkauj xwb lawm, nws lub cev nkauj xwb twb muab tag rau tus txiv huab tais no lawm. Es xyov yog tias nraug kav seem paub ib hnub tom ntej no, ntshe nraug kav seem yeej yuav tsis hlub nws lawm. Nkauj Yim Teej ces haj yam quaj lawm lauj. Thaum no los nraug kav seem ntxias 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 tsis tau li lawm lauj. Ces twb yuav txog los mus rau thaum kaj ntug lawm, lub nruas twb pib ntaus kom cov tub rog pib sawv, thiab lawv yuav los mus tawm tsav tawm rog rov qab los mus tiv thaiv teb chaws lawm. Nraug kav seem thiaj li hais kiag rau Nkauj Yim Teej hais tias, txog caij txog nyoog lawm, kuv yuav rov qab mus tiv thaiv lub teb lub chaws, koj nyob ua lub siab loj ntees, ua lub siab ntuj ntev tos kuv na, li cas los kuv yeej yuav rov qab los ntsib koj xwb. Yog li no Nraug Kav Seem thiaj li khiav nram nroog hnav kiag nws cev khaub ncaws sam plhaw ib tug txiv nees, txawm cia li hnov tub rog qw ntsoov nrooj lawm rau puag tom tshav rog lawm. Hnub no ces Nkauj Yim Teej txawm cia li los tib tug me tsaug tsaug zog rov qab los mus hnav nws cev khaub ncaws. Ces tus txiv huab tais nkawd kuj rov qab mus ncig tej pej xeem. Thaum no Nkauj Yim Teej tsis muaj txoj kev kaj siab li. Nkauj Yim Teej thiaj hais rau txiv huab tais hais tias, Txiv huab tais, zoo li kuv sab sab qaug qaug zog tsis muaj dag muaj zog li lawm, es kuv xav thov koj, kuv yuav so li ib ob hnub. Thaum no txiv huab tais thiaj txawm hais tias, Ua li ntawd los mas koj txhob poob siab, kuv mam li muab sij hawm rau koj. Yog li no tus txiv huab tais thiaj txawm tau tso Nkauj Yim Teej los mus so. Nkauj Yim Teej los mus nyob tau ob hnub peb hmo no ces nws quaj li quaj xwb lauj. Nws tos ntsoov seb puas pom Nraug Kav Seem rov qab los. Ua cas ob peb hnub no nws tos tos los tsis pom Nraug Kav Seem rov qab los li lawm. Thaum no ces nws mob mob siab, nws quaj quaj tsis pom qab ua zaj twg. Ib sim neej zaum no yuav tau plam Nraug Kav Seem mus lawm ib sim li. Nws tu tu siab, nws muab nws rab ntaj los mus tuav ntawm nws sab tes, thiab nws hais rau nws tus kheej hais tias, Yog ib hnub tom ntej no kuv tsis tau Nraug Kav Seem, nyob rau saum neej no kuv tsis tau nws, es kuv mam li ua ib siab mus nyob rau dab teb. Yog li no ces nws txawm quaj quaj twb rov qab los mus txog tau peb hnub lawm, ces nws thiaj tau rov qab mus ua nws txoj hauj lwm qub. Thaum no tus txiv huab tais thiab nyob li ntawm Nkauj Yim Teej nkawd txoj kev hlub ces txawm cia li pib zuj zus tuaj mus lawm. Nkauj Yim Teej yeej tsis hlub tsis nyiam txiv huab tais, tiam sis nws yuav tau ua raws li txoj kev cog lus, nws yuav tau ua raws li txoj kev txoj cai nyob rau hauv lub vaj loog huab tais no, uas yog tus txiv huab tais muaj txoj cai tag nrho, tsis hais tua neeg pov tseg, tsis hais ua ub ua no li ntag. Tus txiv huab tais yog tus muaj txoj cai loj tshaj plaws lawm. Nkauj Yim Teej rov qab tuaj mus ua hauj lwm ces tus txiv huab tais yeej niaj hnub ua nws txoj hauj lwm qub. Yog li no tus txiv huab tais thiaj txawm coj Nkauj Yim Teej rov qab mus da dej. Tag ces ob tug kuj rov qab los mus pw, tus txiv huab tais thiab Nkauj Yim Teej nkawd kuj txawm tau pw txhua txhua hmo li lawm. Tau ntau hnub los mus txwm nkaus ib lub hlis rau tom qab ntawd, ces tus txiv huab tais muaj txoj kev hlub rau Nkauj Yim Teej heev lawm. Thaum zoo li no ces ua rau Nkauj Yim Teej mas nyuaj siab heev li. Nws lub cev nkauj xwb ib puas tsav yam muab tag nrho rau txiv huab tais lawm. Nraug Kav Seem ntshe nws yuav tu siab heev li. Ces ib hnub los rau tom qab ntawd Nraug Kav Seem thiaj rov qab los txog hauv vaj hauv tsev. Hnub no tus txiv huab tais thiaj hais rau lawv hais tias, Cov tub rog niam txiv pej xeem sawv daws, hnub no kuv zoo siab heev li. Es nej txav los kom ze rau tom ntej no, kuv muaj ib qho xov xwm zoo kuv yuav hais rau nej na. Thaum no tej tub teg tub taw tub rog los mus nrog rau tej niam txiv pej xeem lawv kuj tuaj coob li coob xwb. Ces tus txiv huab tais thiaj sawv kiag rau ntawm ib sab, Nkauj Yim Teej kuj nqa ib rab ntaj nyob kiag rau tom tus txiv huab tais nraub qaum. Tus txiv huab tais thiaj txawm hais tias, Tam sim no peb lub teb lub chaw los kuj muaj tsov muaj rog, tiam sis twb yeej vim yog peb cov niam txiv pej xeem tej tub teg tub taw tub rog muaj txoj kev thooj siab koom ntsws ntaus tsov ntaus rog ua rau peb yeej tsov yeej rog lawm yam tsis tsawg. Yog li no hnub no kuv zoo siab heev li, kuv yuav muaj nyiaj muaj txiaj muaj zaub muaj mov tuaj pub rau nej cov tub rog thiab cov niam txiv pej xeem tau noj, thiab muaj ib qho xov xwm zoo kuv yuav qhia rau nej hais tias, ib lub hlis tom ntej no xwb ces kuv thiab Nkauj Yim Teej wb yuav los mus sib yuav. Kuv yuav coj Nkauj Yim Teej los mus yuav ua kuv tus poj niam los ua nej tus niam huab tais na. Thaum zoo li no ces tej tub teg tub taw tub rog mas npuaj teg zoo siab heev li. Nkauj Yim Teej nyob rau tom qab ua lub ntsej muag ntshaum ntsho. Ob, thaum no lauj, thawj tub rog Nraug Kav Seem yuav luag poob saum nees. Thawj tub rog Nraug Kav Seem ces ob, chim chim lub siab lauj, tu tu lub siab, ua kua muag ntws si thiab sawv kiag saum tus nees tib plhaw rau hauv av taug kev ncaj nraim tawm plaws lub vaj loog huab tais no rau sab puag nraud, nws txawm mus quaj ib leeg lawm rau puag nraum roob. Thawj tub rog Nraug Kav Seem lauj, tu tu siab quaj quaj tsis pom qab ua zaj twg. Sim neej no ua cas yuav tu siab tag npaum li. Tus neeg yus hlub txawm yuav plam lawm tiag tiag li. Yog lwm tus ces tej zaum yuav tsis luaj twg, tiam sis yog txiv huab tais lawm yuav ua li cas? Nraug Kav Seem lauj, chim chim lub siab ces nws txawm taug kev mus nyob rau puag nraum ib leeg. Ib chim lub ntuj twb tsau tsau lawm ces Nraug Kav Seem mam li taug kev rau puag nraum los. Tib tug me tshaib tshaib plab txawm los tib tug me qaug doj qaug dev qaug qaug cawv. Ua cas Nkauj Yim Teej twb ho tawm tuaj mus nyob rau ntawm ib sab uas yog ib sab qhov rooj vag ntawd tos Nraug Kav Seem lawm. Cov tub rog kuj zov vij vog rau pem rau nrad thiab. Nkauj Yim Teej thiaj hais kiag rau Nraug Kav Seem hais tias, Thawj tub rog Nraug Kav Seem, koj mus dab tsi tsaus ntuj tav no koj mam li los? Nraug Kav Seem txawm cia li taug kev tib tug chim chim thiab dhau plaws ntawm Nkauj Yim Teej lawm. Nkauj Yim Teej tig loo los mus tuav nkaus Nraug Kav Seem lub xub pwg. Nraug Kav Seem muab kiag Nkauj Yim Teej sab tes chua ntiag ua nws Nkauj Yim Teej zaum ntua rau ntawd. Cov tub rog ntsia zom pes zaws thiab hais kiag rau thawj tub rog Nraug Kav Seem hais tias, Ub, thawj tub rog Nraug Kav Seem, yog ua li cas koj ua li no rau thawj tub rog Nkauj Yim Teej mas? Thaum no ces nws txawm cia li tsis teb li lawm, nws thiaj txawm taug kev los mus zaum kiag rau puag tod. Thaum no ces Nkauj Yim Teej thiaj li txawm taug kev nrawm nroos rov qab los mus nrog kiag Nraug Kav Seem zaum nyob rau tod. Nkauj Yim Teej quaj quaj kawg nkaus, ho nyob li ntawm Nraug Kav Seem los nws yeej quaj kawg nkaus li thiab. Ob tug txawm los mus sib qawg quaj sib qawg quaj. Thaum no kuj muaj qee leej tub rog lawv kuj pom tej teeb meem no thiab. Lawv yeej paub hais tias Nraug Kav Seem thiab Nkauj Yim Teej nkawd yeej sib hlub heev li. Thaum no ces Nkauj Yim Teej thiaj hais kiag rau Nraug Kav Seem hais tias, Kuv thov txim, kuv tsis xav ua li no kiag, tiam sis kuv raug luag quab yuam xwb. Kuv yog hla tsis dhau txoj cai nyob rau hauv lub vaj loog huab tais no. Hnub no kuv tsis yog Nkauj Xwb lawm, tom ntej no kuv yuav yog luag poj luag sev lawm. Es hnub no lawm yav tom ntej koj ua ib siab nawb mog, koj txhob nco kuv ntxiv lawm. Txoj kev hlub nyob rau tiam no cia kuv yog tus phem, cia kuv yog tus muab wb txoj kev hlub rhuav tshem. Koj yog ib tug neeg zoo, kuv vam thiab cia siab tias ib hnub tom ntej no koj yuav mus ntsib tau tus zoo tshaj kuv. Thov koj txhob nco kuv ntxiv lawm nawb mog. Thaum no ces Nraug Kav Seem quaj quaj, Nraug Kav Seem thiaj hais tias, Nkauj Yim Teej, ua cas koj lub siab yuav phem thiab lim hiam tag npaum li no? Ua cas koj lub siab yuav dub ua luaj li? Kuv twb hlub koj tag npaum no los ua cas tseem muaj tej teeb meem zoo li no lawm thiab? Kaj ntug tag kis tej zaum kuv yuav tawm ntawm lub zej lub zos no mus lawm. Kuv yuav mus ua ib tug thawj tub rog zov nyob rau ciam teb lawm xwb. Kuv yuav tsis rov qab los mus tsuj lub teb lub chaw ntawm no ib zaug ntxiv lawm. Kuv yuav mus nyob rau puag tod kom txwm peb lub xyoos kuv mam li rov qab los lawm xwb. Es koj nyob los xyuam xim saib xyuas koj tus kheej kom zoo. Tiam no wb txoj kev hlub mus tsis tau raws wb lub siab xav, kuv mam li nco ntsoov los mus nrhiav koj txhua txhua tiam nawb mog. Kaj ntug tag kis tej zaum koj yuav yog niam huab tais lawm. Koj yuav tau raws li koj txoj kev npau suav, koj txoj kev ntshaw lawm. Ho nyob li ntawm kuv tsuas yog ib tug thawj tub rog dog dig, es zaum no kuv yuav mus zov ciam teb, kuv yuav tsis rov qab los ib zaug ntxiv lawm. Thaum rov qab los pom koj ntshe kuv yuav mob mob siab tsis txawj tag. Es nyob nyob yog ib hnub twg tsis pom kuv los lawm, ces kom koj nco ntsoov hais tias yog kuv tuag lawm nawb mog. Thaum no ces Nkauj Yim Teej txawm cia li tsa suab luag quaj nrov tsis nrov, ntsia ntsoov rau puag saum lub ntuj, thiab hais kiag rau lub ntuj hais tias, Lub ntuj, ua cas koj yuav tsis muaj kev ncaj ncees rau wb kiag li? Thaum no Nkauj Yim Teej txawm cia li los muab kiag Nraug Kav Seem hnia ib pas ntawm nws lub qhov ncauj tag nrho. Ces cov tub rog txawm cia li los zom pes zaws, tus quaj los kuj quaj. Yog li no ces Nraug Kav Seem chim chim siab, nws thiaj li nce hlo nws tus txiv nees, nplawm tib teb tus txiv nees quaj tib suab nrov nrov khiav nrawm nroos, nrov kis kloog dhau plaws rau puag nraum tus ntsa yeej tub rog rau puag nraum ub lawm lauj. Nkauj Yim Teej quaj quaj tsis pom qab ua zaj twg. Thaum no tus txiv huab tais thiaj li mam taug kev tuaj, thiaj hais rau Nkauj Yim Teej hais tias, Ua cas koj yuav quaj tag npaum? Ob peb hnub tom ntej no xwb ces wb twb yuav los mus nyob ua ke lawm. Es txhob nyuaj siab mas, koj quaj quaj tsam koj tsis zoo nkauj lawm. Tus txiv huab tais tuav nkaus Nkauj Yim Teej sab tes thiab rub rhe Nkauj Yim Teej los mus nrog tus txiv huab tais nyob lawm. Tau peb hnub los rau tom qab, tus txiv huab tais thiaj txawm hu niam txiv pej xeem txhua leej txhua tus nyob deb nyob ze, tej thawj tub rog sawv daws tuaj mus nrog tus txiv huab tais koom dej koom cawv. Hnub no yog hnub kev zoo siab ntawm tus txiv huab tais thiab Nkauj Yim Teej nkawd rooj tshoob. Thaum no ces tus txiv huab tais los kuj tau hais kom Nraug Kav Seem uas yog thawj tub rog loj los mus nrog lawv koom thiab. Nraug Kav Seem nyob deb deb ntsia tus txiv huab tais nkawd taug kev ua ke, sib khawm sib puag. Nraug Kav Seem ces kua muag ntws si, ua tsis tau zaj twg, lub siab quaj dhi xwb. Tag nrho ntawd ces Nraug Kav Seem txawm cia li ncaj nraim lawm rau puag tom ciam dej ciam av ciam teb vaj loog huab tais no lawm lauj, thiab nws tsis rov qab los li lawm. Suav txij ntua hnub Nkauj Yim Teej los mus yuav txiv huab tais, Nkauj Yim Teej kuj los tau noj qab hnav zoo, kuj los nyob ua ib tug niam huab tais zoo nkauj heev li, ntiaj teb cav ntsoov nrooj. Tiam sis Nkauj Yim Teej lub ntsej muag tsis muaj suab luag, nws lub ntsej muag ntshaus ntsho muaj kev tu siab txhua hnub txhua hmo. Txiv huab tais pom tau hais tias, Ab, ua cas kuv tus poj niam yuav muaj kev tu siab tag npaum no? Kuv tus poj niam yuav tu siab ua luaj li es xyov yog ua li cas rau nws. Ua rau tus txiv huab tais mas tsis pom qab ua zaj twg li thiab. Ces tus txiv huab tais thiaj txawm tso xov tuaj mus rau cov tub rog hais tias, Ub, cov tub rog, ua cas kuv tus poj niam no yuav quaj tag npaum no, tsis pom qab yuav ua zaj twg? Nej tus niam huab tais no muaj kev tu siab heev lawm, leej twg puas muaj txoj hau kev yuav pab tau li cas? Ces cov tub rog mam li qhia rau txiv huab tais hais tias, Txiv huab tais, yog peb hais thiab peb qhia koj lawm koj puas yuav tu siab rau peb? Tus txiv huab tais thiaj txawm hais tias, Nej hais thiab qhia rau kuv lawm, txawm yuav nyuaj npaum li cas los kuv yeej yuav ua kom tau xwb. Lawv thiaj qhia hais tias, Txiv huab tais, ntshe koj tsis paub xwb. Nyob li ntawm niam huab tais thiab thawj tub rog Nraug Kav Seem nkawd yeej sib hlub sib nyiam los ntev lawm, nkawd txoj kev hlub loj heev li, thiab nkawd twb npaj yuav los mus sib yuav. Tiam sis koj los mus cheem nkawd lawm, thiab koj los mus ua rau nkawd txoj kev hlub tu li no lawm. Tej zaum niam huab tais chim chim siab nws thiaj li ua li no xwb. Tiam sis nyob nyob tom ntej no tsis ntev tej zaum niam huab tais yuav hnov qab Nraug Kav Seem zuj zus lawm. Tus txiv huab tais chim chim siab, tus txiv huab tais paub hais tias sim neej no kuv tus poj niam no lam los mus yuav kuv los mus nrog kuv nyob xwb, tseem tshuav ib pluag siab tsis tuag sav. Nws tseem tshuav ib nplooj siab tsis qhuav dej, ib nplooj plawv tsis qhuav ntshav sav. Nws tseem nco thawj tub rog Nraug Kav Seem tag npaum no mas tsis tau li ntag. Yuav tsum tau muab thawj tub rog Kav Seem tua xwb mas kuv thiaj li yuav ua lub neej kaj siab lug. Thaum no tus txiv huab tais thiaj li hais kiag rau nws cov thwj tim tub rog sawv daws hais tias, Cov tub rog, nej taug kev lawm mus rau puag tom ciam teb mus coj thawj tub rog Kav Seem los kuv muaj lus txib nws. Thaum no cov tub rog thiaj txawm hais tias, Ua li ntawd mas txiv huab tais, peb mam li mus coj kom tau thawj tub rog Kav Seem los. Ces lawv txawm cia li taug kev nrawm nroos ncaj nraim lauj, tuaj mus lawm rau puag tom thawj tub rog Kav Seem. Thaum lawv taug kev tuaj mus txog rau puag tom thawj tub rog Kav Seem nyob rau puag tom ciam teb, nws kuj rho los ua ib tug thawj tub rog kav nyob rau puag tod. Thaum no ces cov uas thawj tub rog no tuaj txog thiaj txawm hais rau thawj tub rog Kav Seem hais tias, Ub, thawj tub rog Kav Seem, tam sim no mas txiv huab tais xav ntsib koj thiab nws muaj lus xav hais rau koj no, koj cia li mus ntsib nws tam sim no na. Thawj tub rog Kav Seem ua tsis tau li cas ces nws thiaj txawm tias, Ua li ntawd mas kuv mam li mus ntsib kom tau txiv huab tais. Thaum no thawj tub rog Kav Seem thiaj li txawm tau caij hlo nees khiav nrawm nroos rov qab los txog rau puag tom vaj loog huab tais. Ces ua cas tam sim ntawd ib co tub rog thiaj txawm cia li rho ntaj rho riam zom pes zaws los mus vij vog thawj tub rog Kav Seem. Thawj tub rog Kav Seem thiaj hais kiag rau lawv hais tias, Cov kwv tij, yog ua li cas nej ua li no rau kuv? Thaum no ces lawv thiaj txawm hais kiag rau thawj tub rog Kav Seem hais tias, Thov txim, peb yuav tau ua raws li tej lus txib xwb, koj txhob tu siab rau peb nawb. Tus txiv huab tais thiaj li tawm plaws saud los mus, thiab nrog rau tus niam huab tais zoo nkauj ntxiag nyob rau nram qab. Thawj tub rog Kav Seem lub siab dhia pig poog pig poog. Thaum no ces tus txiv huab tais thiaj hais kiag rau thawj tub rog Kav Seem hais tias, Thawj tub rog Kav Seem, koj yeej yog ib tug thawj tub rog zoo heev lawm, thiab kuv yeej nyiam koj tshaj plaws li. Koj yog ib tug ua tau hauj lwm zoo tshaj plaws rau kuv thiab pab kuv lub teb lub chaw los mus tau ntau xyoo lawm. Tiam sis koj txhob tu siab na, hnub no li cas los tej zaum kuv yuav tsum muab koj tua pov tseg xwb mas kuv lub siab thiaj nqig. Yog tsis li ntawd mas kuv lub siab tsis kaj li os. Thaum no ces thawj tub rog Kav Seem thiaj txawm hais tias, Txiv huab tais, tej teeb meem no kuv twb xav tias ntshe yuav tag lawm no, ua cas hnub no koj tseem muab rov qab los hais thiab? Thaum no thawj tub rog Kav Seem thiaj li hle kiag nws cev khaub ncaws thiab hais rau tus txiv huab tais hais tias, Txij hnub no lawm yav tom ntej kuv yuav tsis ua tub rog ntxiv lawm, kuv yuav mus ua kuv lub neej nyob ywj pheej lawm xwb. Nws txawm cia muab hle kiag nws cev khaub ncaws pov tseg. Thaum zoo li no ces nws thiaj txawm muab kiag nws rab ntaj txhos ntua rau qhov ntawd. Ces tus txiv huab tais thiaj txawm hais tias, Nej cia li muab nws ntes kom tau, tsis txhob tso nws kiag li ntawd na. Lawv txawm cia li vij vog thiab muab thawj tub rog Kav Seem ntes. Thaum no thawj tub rog Kav Seem thiaj txawm hais rau txiv huab tais hais tias, Txiv huab tais, kuv yog ib tug thawj tub rog muaj lub txoj kev ncaj ncees, muaj lub siab dawb huv, hlub tshua niam txiv pej xeem, pab kwv pab tij, pab kuv tej tub rog sawv daws. Tiam sis hnub no kuv tag nqi rau koj lawm, koj yuav ua li no rau kuv los tsis ua cas. Tiam sis kuv ntseeg hais tias yog ib hnub tag kuv lawm, koj lub teb lub chaw lub zej lub zog ntawm no yeej yuav nyob tsis tau li ntag. Tus txiv huab tais chim siab heev thiaj npuaj rooj ncho paj lug hais kiag rau thawj tub rog Kav Seem hais tias, koj twb yuav tuag tam sim no lawm, koj tseem yuav hais dab tsi tau thiab? Cov tub rog cia li ntes nws tam sim no. Thawj tub rog Kav Seem thiaj li rho hlo nws rab ntaj, xa tib teb tuaj mus li ob tug tub rog ua nws ntuav ntshav qhi rau nram ntej. Nws ntsia ntsia tuaj mus rau ob tug thawj tub rog ces nws txawm ua kua muag poob nthav thiab hais rau ob tug thawj tub rog tias, thov txim nawb kwv tij, uas kuv tau ntaus neb sab zog lawm. Thawj tub rog Kav Seem thiaj txawm hais tias, txiv huab tais, yog hais tias kuv tuag lawm, koj yuav muaj txoj kev kaj siab. Kuv tuag lawm koj lub teb lub chaw yuav nyob tau thaj yeeb lawm yav tom ntej. Ces hnub no kuv mam li muab kuv txoj sia rau koj. Thaum no txiv huab tais thiaj li hais tias, cov tub rog, tsis hais dab tsi ntau lawm, cia li ntes tam sim no. Cov tub rog ces quaj zom pes zaws, lawv txawm los mus ua kua muag ntws sim thiab hais kiag rau thawj tub rog Kav Seem hais tias, thawj tub rog Kav Seem, koj txhob tu siab rau peb, peb yuav tau ua raws li txoj kev txoj cai xwb. Ces lawv txawm cia li muab thawj tub rog Kav Seem pav tes pav taw, muab ib daim ntoo coj los mus khuam ntawm nws lub caj dab los yog coj mus dhos ntawm nws lub caj dab, ces txawm cia li cab nws los mus rau tom qhov chaw txiav caj dab. Hnub no niam txiv pej xeem tuaj tus twg los tus quaj zom pes zaws, tiam sis tsis pom qab ua zaj twg lawm, txiv huab tais lo lus txib lawm. Thaum no ces txawm muaj ib tug thawj tub rog nqa hlo nws rab ntaj thiab yuav los mus txiav thawj tub rog Kav Seem no. Ua cas thawj tub rog Kav Seem thiaj hais kiag hais tias, leej twg yeej yuav txiav tsis tau kuv lub caj dab kiag li. Yuav tsum yog tus neeg ua phem rau kuv nplooj siab mob, ua phem rau kuv nplooj siab ntsim lij qhi los txog niaj hnub no, tus neeg ntawd yuav tsum yog tus los mus txiav kuv lub caj dab xwb xwb li, mas kuv thiaj zoo siab tuag na. Thaum zoo li no ces lawv thiaj txawm tias yog leej twg. Thawj tub rog Kav Seem thiaj txawm hais tias, kav tsij hais kom nej tus niam huab tais los mus txiav kuv lub caj dab tam sim no xwb. Yog hais tias nej tus niam huab tais tsis los mus txiav kuv lub caj dab, kuv tuag lawm kuv yeej yuav tsis tso nej tseg li ntawd. Thaum no ces tus niam huab tais thiaj li hais kiag rau lawv hais tias, cia kuv mam yog tus los mus txiav thawj tub rog Kav Seem lub caj dab ntag. Kuv los kuj tua neeg tuag coob lawm thiab kuv yeej txiav tau kawg. Txiv huab tais thiaj txawm hais tias, ua li ntawd, yog koj ua niam huab tais hnub no koj yuav txiav kom tau thawj tub rog Kav Seem lub caj dab los kuv mam li muab rau koj txiav ntag. Thaum no thawj tub rog Kav Seem thiaj txawm nyob qi muag nti. Ces niam huab tais thiaj los mus rho hlo thawj tub rog Kav Seem rab ntaj, yuav rov qab siv los mus txiav thawj tub rog Kav Seem lub caj dab. Thawj tub rog Kav Seem txawm hais kiag rau niam huab tais hais tias, niam huab tais, kom koj nco ntsoov hais tias txhua txhua tiam tom ntej no kuv yuav tsum los nrhiav kom tau koj xwb. Kuv txoj kev ntsim siab nyob li zaum no, kuv yuav khaws cia nrog kuv nyob rau hauv kuv nruab siab. Txawm kuv tuag kuv lub cev lwj mus ua av lawm los kuv tus ntsuj mag huab xyw tseem nyob tseem khaws rawv wb txoj kev ntsim siab no. Kuv yuav los pauj kuv txoj kev ntsim siab no nyob rau tiam tom ntej no na. Niam huab tais thiaj hais kiag rau thawj tub rog Kav Seem hais tias, koj txhob tu siab rau kuv, tiam no wb tsis sib tau lawm tiag. Txoj hau kev no yog txoj zoo tshaj plaws lawm xwb. Koj txhob tu siab, kuv mam los nrhiav koj rau tom qab nawb. Niam huab tais tsa hlo nws rab ntaj tsis yog txiav caj dab tiam sis nkaug tib teb nraum thawj tub rog Kav Seem lub nraub qaum, tuaj mus tshab plaws rau nws lub hauv siab uas yog lub plawv ua nws. Thawj tub rog Kav Seem ntswj ib teg qw ib suab, ntshav txuas ntsos rau pem saum ntuj los mus, ua rau txiv huab tais ib sab phab ntsa uas yog ib sab ntsa yeej tub rog ntawd txawm cia li liab ploog tam sim ntawd. Ces thaum no lauj, niam huab tais lawv saib zoj ua cas niam huab tais yuav txiav caj dab txawv tag npaum li. Ces tag nrho ntawd xwb ces thawj tub rog Kav Seem txawm cia li nti nti tuag, niam huab tais quaj luag qaws tam sim ntawd. Thaum no ces niam huab tais ho tig loo, rho hlo niam huab tais rab ntaj ntawd, nkaug tib teb ntawm nws hauv siab tuaj mus tshab plaws rau puag nraum nraub qaum. Ces niam huab tais txawm cia li ntuav ntshav qhi, niam huab tais txawm cia li txhos caug ntua rau hauv av. Pom tus txiv huab tais mas qw qaws pem no tuaj tias, tsuag tsuag neb cia li pab niam huab tais tam sim no. Lawv txawm cia li khiav zom pes zaws los mus ces niam huab tais rua rua ncauj lawm xwb, ces niam huab tais txawm cia li tuag li lawm. Thaum no ces niam huab tais txawm tuag lawm, txiv huab tais chim chim siab. Yog li no txawm tsis muaj tus pab tau niam huab tais li lawm, txiv huab tais lawv thiaj txawm muab niam huab tais coj los mus tso cia rau hauv lub vaj loog huab tais no. Ho lawv txawm muab thawj tub rog coj mus pov lawm rau puag nraum ib lub roob uas yog ib lub roob tsov lawm no na. Ces tsis paub tias tom qab no lawv mus nrhiav twb tsis tau thawj tub rog uas nraug Kav Seem ntawm no lub cev lawm. Ces niam huab tais txawm cia li tuag lawv coj los mus txog lub tsev no. Thaum no ces niam huab tais lub cev ces txawm cia li pib lwj, niam huab tais tib tug me liab ntsha tsua qias qias neeg haus yoov mas ya ntoj nqug. Ces ua cas txawm cia li hnov ib co suab quaj suab nyiav zom pes zaws. Tam sim ntawd kiag xwb ces ua cas tus ntxhais Yaj Yeeb ntawm no txawm cia li tsim dheev los mus no na. Tsim dheev los mus ces ua cas cov suab quaj suab nyiav uas nyob rau hauv txawm cia li tshwm plaws rau hauv lawv lub zos. Ho yog lawv ib tug niam ntxawm nyob rau sab nrad ho tab tom tuag kiag ntawd xwb thiab no na. Ces cov kwv tij Hmoob hauv no lawv tab tom quaj quaj ces Nkauj Yaj Yeeb txawm cia li tsim dheev los mus no na. Nws mam li tsim dheev los mus, nws xav tias ua cas mob kuv lub siab ib teg ib teg thiab mob kiag ntawm hauv siab los mus, cuag mus nkaus ib rab ntaj nkaug li ntag. Thaum no tus ntxhais mam li sawv los tib tug hws ntws lug, ho nws ces tshee li tshee lawm xwb lauj. Lub sij hawm thaum no ces nws mam li hnov lub suab quaj suab nyiav nrad ces haj yam ua rau nws tsis tau luag li lawm. Hmo no ces nws cia li tsis pw ib hmo, nws cia li nyob zaum ib hmo li ntag no na. Ces tag kis sawv ntxov ntawd nws kuj yuav piav zaj npau suav ntawm no qhia rau nws niam thiab nws txiv. Los nws kuj xav tias ua cas ib zaj npau suav yuav cuag li lub neej tiag tiag, thiab nws yuav pom txhua tsav txhua yam tag nrho li, ua rau nws mob siab heev li, kua muag ntws si ua rau nws lub neej tsis kaj siab los tau ob peb hnub rau tom qab no na. Es yog li no ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, ntu no kuj thov zam txim muab tham los mus ncua tseg ua ntej txij no na. Ntu no kuj nyuam qhuav pib ntawm tus ntxhais Yaj Yeeb ntawm no lub neej uas yog mus npau suav mus pom ib lub neej qub qub txawv txawv zoo li no thiab. Mas nyob li ntawm peb lub neej los lub neej tiag tam sim no los kuj muaj tej lub sij hawm thaum nej pw nej kuj muaj qee leej qee tus kuj npau suav mus pom ib lub neej yav tag los teb yam nkaus. Nyob li ntawm kuv tus kheej kiag los yeej npau suav mus pom tej lub neej qub qub txom txom nyem yav puag thaum ub thiab. Tiam sis tej kev npau suav li no ces kuj tsis tau txhais hais tias yuav muaj tseeb los tsis muaj. Tiam sis nyob li ntawm tej kev npau suav li no, thaum koj npau suav mus pom tag li no lawm, yuav ua rau koj nyuaj siab heev li. Muaj tej thaum koj tseem muaj mob muaj nkeeg thiab yuav tau ntoj neeb thuav yeem kho. Nyob li tom qab lub sij hawm thaum tus ntxhais Yaj Yeeb no nws txawm npau suav mus pom nyob li tus thawj tub rog uas nraug Kav Seem thiab Nkauj Yim Teej no tag, ces txawm cia li ua rau Nkauj Yaj Yeeb lub plawv mas dhia pig poog pig poog. Thaum nws tsim dheev los ua cas suab qeej suab nruas suab neeg quaj ntsoog nrooj rau nram qab zog tuaj. Ces nws kuj ho noog kiag nws niam hais tias, Niam, yog ua li cas ua cas yuav muaj suab quaj suab nyiav zom pes zog rau puag nrad tuaj xwb? Ces nws niam thiaj txawm hais tias, Ub, me ntxhais, peb muaj ib tug niam ntxawm nyob rau nrad ces mob mob cia li tau tag sim neej lawm. Thaum no ces Nkauj Yaj Yeeb txawm cia li xav zoj tias, Ub, ua cas yuav txawv tag npaum? Kuv zaj npau suav no puas tsim nyog kuv yuav qhia rau kuv niam lawv los tsis qhia ne? Thiab kuv zaj npau suav no ua cas yuav txawv tag npaum li no? Yuav mus pom lub neej txawv txawv uas kuv twb tsis tau paub dua li. Thiab ua cas nyob rau hauv kuv zaj npau suav no yuav muaj ib khub hluas nkauj hluas nraug mas mob siab heev li. Tus hluas nraug mas txawm cia li quaj quaj kua muag ntws si, ho tus hluas nkauj los quaj quaj qhov muag liab ploog thiab. Thaum kawg nkaus ces zaj npau suav no, ob khub hluas nkauj hluas nraug no nkawd txawm cia li tuag tag thiab nkawd tsis sib tau li. Thaum zoo li no mas haj yam ua rau Nkauj Yaj Yeeb lub plawv mas dhia pig poog pig poog tuaj, thiab haj yam ua rau Nkauj Yaj Yeeb mas mob siab heev li. Tos nco xwb ces kua muag twb ntws si poob nrov pauj rau hauv nws lub txaj pw lawm xwb. Thaum no Nkauj Yaj Yeeb tsis pom qab yuav ua zaj twg. Txij ntua hnub nws npau suav mus pom lub neej qub qub, nws npau suav mus pom txheej tshoj tiam neeg ntawd tag, txawm ua rau Nkauj Yaj Yeeb tsis pom qab ua zaj twg li lawm. Zoo li tsis muaj siab nrog niam nrog txiv mus khwv noj khwv haus, niaj hnub los zaum xav yus zaj npau suav, ua cas yuav mob siab tag npaum li no. Hnov lub siab mas mob ib teg ib teg, ua rau Nkauj Yaj Yeeb lub kua muag ntws si. Thaum no niam thiab txiv thiaj txawm hais rau Nkauj Yaj Yeeb hais tias, Me ntxhais, hnub no es koj nyob zov tsev os, es koj niam thiab koj txiv wb mus nrog lawv nta dab nta qhua lawm na. Thaum no ces Nkauj Yaj Yeeb thiaj txawm hais tias, Ua li ntawd mas niam. Ces nws niam thiaj txawm mus lawm, Nkauj Yaj Yeeb txawm los mus nyob nyob hauv tsev ua cas nws lub siab tsis kaj li. Nkauj Yaj Yeeb xav zoj hais tias, Ua cas kuv zaj npau suav ntawm no yuav mus mob siab tag npaum li no? Tab txawm hais tias kuv twb tsim los tau ib tav su no lawm los zoo li kuv lub siab tseem dhia pig poog pig poog, cuag li kuv tseem mus nyob rau lub txheej tshoj tiam neeg ntawd. Thaum no ces Nkauj Yaj Yeeb tsis pom qab ua zaj twg, nws lam nyob hauv vaj hauv tsev lub siab tsis kaj li. Ces nyob los rau hnub no thaum yuav tsaus ntuj lawm, Nkauj Yaj Yeeb kuj xav zoj hais tias, tsam ib pliag kuv cia li pw pw, kuv cia li rov qab npau suav mus pom lub neej no dua, ua cas lub neej no yuav txaus tu siab tag npaum li. Nkauj Yaj Yeeb txawm nyob nyob tib pliag ces lawv kuj ua me ntsis hmo noj. Nkauj Yaj Yeeb niam thiab txiv thiaj hais rau Nkauj Yaj Yeeb hais tias, me ntxhais, tej zaum hmo no koj niam thiab koj txiv yuav rov qab mus rau nram niam ntxawm lawv lawm na. Es yog li no koj pw no ces koj kaw qhov rooj khov khov koj pw os. Nkauj Yaj Yeeb thiaj txawm hais rau nws niam hais tias, aw, ua li ntawd niam. Ces Nkauj Yaj Yeeb txawm cia li pw no na. Yog li no nyob kiag rau hmo no ces Nkauj Yaj Yeeb nce hlo chaw mus pw xwb ces tib pliag ntshis ntev loo xwb, ua cas Nkauj Yaj Yeeb txawm sis rov qab mus tshwm plaws rau ib lub zej zog los txawv txawv lawm thiab lauj. Nkauj Yaj Yeeb mus tshwm plaws rau lub zej zog no ua cas niam txiv pej xeem kuj nyob nroos nrooj. Nkauj Yaj Yeeb mam li saib niam txiv pej xeem mas hov ntaj hov riam zom pes zaws thiab, npaj riam npaj hmuv npaj ntaj. Thaum no ces Nkauj Yaj Yeeb tsis pom qab ua zaj twg, nws kuj txawm saib saib tuaj mus, pom tej niam txiv pej xeem mas tsis paub hais lauj, muab lawv tej me tub me nyuam coj mus ntsaws tsuag tsuag rau hauv qhov tsev tag. Lawv txawm cia li ua kiag tau tej txaj siab tsawv rau puag saum ub rau tej me tub me nyuam mus nyob. Ces cov txiv txawm cia li npaj ntaj npaj riam npaj hmuv. Tsaus ntuj zuag lauj, ua cas nrov nroog diaj rau puag tim roob los mus. Ua cas nrov nroog diaj lawm rau puag tim roob los mus mas nrov kig klooj kig klooj rau puag tim cuag mus nkaus dab tsi los xwb. Ua cas tawm plaws los rau puag tim roob ces niam txiv pej xeem qw ntsoos nrooj. Lawv mam saib tuaj mus ces ub yuav tib tug txiv tsov mas loj tsis loj no na. Yog tib tug txiv tsov nplooj suab mas loj tiag tiag li ntag, luaj npaum nkaus li ib tug phaw twm loj ntag, txawm cia li taug kev tid los ces niam txiv pej xeem yeej tsis muaj phom li, lawv muaj teb cov ntaj cov riam cov hmuv xwb. Lawv rho ntaj rho riam rho hmuv los mus nrog tus txiv tsov no sib ntaus sib tua. Tus txiv tsov no ya pem los muab lawv tom mas tsis paub hais, ntshav liab pes vog rau ub rau no, teb kaug lub caj dab mas tsis paub hais tuag kiag ntawm chaw. Lawv rho ntaj rho riam mus nrog tus txiv tsov no sib ntaus sib tua, tiam sis tus txiv tsov no muab lawv npuab ua nws, lawv nqaij ntuag ntshav nrog khaub hlab tag, lawv ya zom pes zaws rau ub rau no. Thaum zoo li no ces tus txiv tsov yeej tsis tseg tus hlau tus hluas tus loj tus me kiag li. Tus txiv tsov muab cov neeg nyob rau hauv lub zos no tom mas tuag coob tsis coob ntshav liab pes vog ntws cuag dej xwb, tiam sis tus txiv tsov no yeej tsis noj ib tug kiag li. Tus txiv tsov no mas nqov ntuj rau puag saum lub ntuj ua rau ntuj dub nciab xob laim pes tsia los mus xwb. Ua cas tam sim ntawd xob cia li tua tib teg ncho paj lug ntawm tus txiv tsov lub hauv ntej ntawd ces tus txiv tsov yeej tsis lam ntshai li ntag, nws taug kev ncaj nraim los rau tom Nkauj Yaj Yeeb. Nkauj Yaj Yeeb sawv ntseg ntsees rau tom no, Nkauj Yaj Yeeb ib ce tuag tag. Tus txiv tsov cia li nkag nav thiab zam zis sab tod los ntxi kaus nyas rau Nkauj Yaj Yeeb. Xob rov qab tua ib teg ntawm tus txiv tsov hauv ntej tiam sis yeej tsis raug tus txiv tsov li. Pom tus txiv tsov ces zam zis rov qab los mus xa tib kaug rau Nkauj Yaj Yeeb ua rau Nkauj Yaj Yeeb tsim dheev los mus ntag no na. Nkauj Yaj Yeeb tsim dheev los mus ces ub, ua cas nws ib ce tuag tag, nws ntshai ntshai ho nws tshee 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 xwb. Ub, tsis pom qab ua zaj twg lauj, hmo no tsis tau luag pw hauv tsev lawm. Nkauj Yaj Yeeb thiaj xav zoj hais tias, li cas hmo no tsis tau luag lawm ces cia kuv taws tsau thiab cia kuv mus rau nram niam thiab txiv nkawd lauj. Thaum no ces Nkauj Yaj Yeeb tab tom muab tau ib co tsau coj los mus tsij rau lub qhov cub, txawm cia li pom cov tsau tab tom cig lam lug, ces Nkauj Yaj Yeeb thiaj txawm muab kiag cov tsau ntawd thau kiag tawm hauv lub qhov cub los ces nws tab tom yuav qhib lub qhov rooj xwb no. Ua cas leej twg txawm sib khob qhov rooj pig poog pig poog rau sab nraud ua rau Nkauj Yaj Yeeb ceeb ib nyuag plhaw. Ua cas thaum no Nkauj Yaj Yeeb niam thiab txiv thiaj txawm tias, me ntxhais, qhib qhov rooj, wb los lawm. Nkauj Yaj Yeeb txawm cia li qhib kiag lub qhov rooj, ces nws txawm cia li hais rau nws niam thiab nws txiv hais tias, ub, niam thiab txiv, neb mus ntev tag npaum no kuv tsis tau luag, kuv twb yuav tuaj nrhiav neb no, tiam sis zoo kawg neb los lawm. Thaum no nws niam thiaj txawm hais tias, ab, ze ze no xwb es tseem tsis tau luag li cas na. Thaum no Nkauj Yaj Yeeb thiaj txawm hais tias, ab, niam thiab txiv, xyov yog ua li cas kuv pheej ceeb ceeb sob kawg li kuv tsis tau luag kiag li lawm tiag. Pw ib leeg hnov tej nas khiav, hnov tej nab qab tsiav khiav saum tej xwb los kuv yeej ceeb ceeb zoo li kuv tsis tau luag kiag li. Ces nws niam thiaj txawm hais tias, me ntxhais, tsis muaj dab tsi os, yog koj ceeb ceeb no los Ces tag kis kuv mam li coj koj mus ntsib txiv hlob seb txiv hlob puas ua ob peb zaj khawv koob rau koj. Ces yog li no twb nyob los tau tag kis sawv ntxov ces tus leej niam no thiaj txawm tau coj Nkauj Ya Yeeb mus ntsib lawv ib tug txiv hlob nyob rau hauv zos. Lawv tus txiv hlob no los kuj txawj txawj khawv koob thiab ces yog li no tus txiv hlob no thiaj txawm hais tias me ntxhais, yog ua cas koj ho ceeb ceeb? Tus ntxhais no thiaj txawm piav rau tus txiv hlob tias, txiv hlob, tsis muaj dab tsi thiab tiam sis los tau peb hnub no kuv pheej npau suav phem phem kawg li, es kuv thiaj li ceeb ceeb li no xwb. Ces tus txiv hlob no thiaj txawm hais tias, ub, me ntxhais, yog li no koj puas muaj tsho? Yog koj muaj tsho no ces nqa koj ib lub tsho tuaj rau kuv seb. Thaum no ces tus leej niam kuj nqa tau tus ntxhais ib lub tsho tuaj rau tus txiv hlob ntawd. Nws thiaj li ua txuj ci khawv koob tshuab ob peb pas dej thiab muab cheb tag. Ces tus txiv hlob no thiaj txawm cev lub tsho rov qab rau tus ntxhais tias, me ntxhais, cia hmo no koj muab koj lub tsho no hnav, es cia koj pw seb koj puas npau suav phem lawm. Yog hais tias koj tseem npau suav phem thiab no ces tej zaum yeej muaj tej yam dab tsi lawm na. Es tsim nyog ua li cas los yuav tau ua thiab, es seb koj ho puas xav hais tias yuav mus ntsib tus txiv hauj sam nyob rau puag nram lub zos Nplog nrad. Tus txiv hauj sam nrad kuj yog kuv ib tug qub phooj ywg thiab, nws thiaj yog tus txawj saib mus rau seem no. Ces thaum no tus ntxhais thiaj txawm tias, ua li ntawd los mas txiv hlob, yog hais tias hmo no kuv muab lub tsho no coj mus hnav tag, es kuv ho ntsiag lawm los kav liam. Ho yog tias nyob li hmo no es kuv muab lub tsho no mus hnav tag, ho tsis ntsiag no los txaus ua dab tsi mam li ua mus na. Ces yog li no tus leej niam thiab tus ntxhais Yaj Yeeb ntawm no, nkawd txawm tig loo rov qab lawm. Nyob kiag los rau hmo no xwb ces ub, ua cas lauj, tus ntxhais Yaj Yeeb no pib pw kiag xwb ces rov qab npau suav mus pom lub vaj loog huab tais dua na. Nws rov qab npau suav mus pom lub vaj loog huab tais ces ua cas lub teb chaws vaj loog huab tais ntawm no tsov rog twb tiaj tus tag li lawm. Tus txiv huab tais lawv twb los mus nyob tsis muaj tsov muaj rog, tiam sis tub rog tsawg tsawg zoo li tub rog twb rov qab mus vaj mus tsev tas lawm. Thaum no txawm cia li muaj ib tug tsov mas loj tsis loj cia li los mus rau hauv lawv lub vaj loog huab tais hauv no no na. Cia li los muab cov tub rog hauv no tom mas ntshav mas liab pes vog rau ub rau no xwb. Tus tsov no mas loj tiag tiag li os, tus tsov ntawm no. Txawm cia li los muab cov tub rog no tom mas lawv au ntaj au riam nkaug npaum li cas los npleem plaws npleem plaws plaub txawm lug xwb yeej tsis ua li cas li. Tus tsov no cia li muab cov neeg no tom mas tsis paub hais lauj, lawv tuag ntshav txawm lug rau ub rau no. Thaum no ces tus txiv huab tais thiaj hais kiag rau lawv hais tias, cov tub rog, nej cia li npaj riam phom tam sim no, cia li muab tus tsov ntawm ko tua kiag na, tus tsov ko noj neeg thiab tua neeg cuag tuag coob heev lawm. Thaum no ces cov tub rog mas ua heev tsis heev tuaj mus li ntag. Lawv txawm yuav tua npaum li cas los zoo li tsis txaus tus tsov ntawm no muab lawv rhuav li, ua rau lawv nqaij ntuag ntshav nrog mas suab quaj suab qw zom pes zaws rau ub rau no. Teb pliag ntshis ntawd cov tub rog mas ntog ua pawg ua lug tuag liab ntshav tsuas ntshav ntws cuag dej. Ces tus txiv huab tais lawv txawm cia li nkag plaws rau pem lub vaj loog huab tais thiab kaw kiag qhov rooj lawm. Tus tsov ntawm no heev tsis heev txawm cia li ya plaws teb plhaw rau puag saum qaum, dhia kiag saud los mus poob nrov toog rau sab hauv. Tus tsov cia li nkag plaws mus rau hauv ces txawm cia li muab cov neeg nyob rau hauv tom mas tsis paub hais, ua rau ntshav mas ntws liab ploog rau ub rau no. Hnov suab quaj suab qw zom pes zaws rau hauv tsis hais tej poj niam txiv neej li ntag. Tib pliag ntshis ntawd ua cas tus tsov txawm cia li muab cov neeg no tom tom rau hauv ces ntsiag tag lawm. Ces tus tsov mam li tawm plaws rau sab tod los mus ces ua cas Nkauj Yaj Yeeb ho sawv ntseg ntsees rau sab tom no. Tus tsov cia li nyooj laws rau sab tod thiab dhia tib teb tod los mus khawm nkaus Nkauj Yaj Yeeb. Ces Nkauj Yaj Yeeb tsim dheev tam sim ntawd thiab ntag. Ua ceev ib nyuag plhaw loj tsis loj ho qw ib suab nrov tsis nrov. Niag niam thiab niag txiv thiaj li sawv kiag tom txaj los mus, thiab los hais kiag rau tus ntxhais hais tias, Me ntxhais, yuav muaj teeb meem dab tsi tiag, ua cas koj yuav mus qw nrov tag npaum no? Ces tus ntxhais thiaj li txawm hais kiag rau niag niam hais tias, Ab niam, xyov yog ua li cas tiag, wb twb mus ua khawv koob, cheb kuv lub tsho no tag lawm los kuv tseem npau suav phem phem no thiab. Puag ta kuv npau suav tias muaj ib tug txiv tsov mas loj tsis loj, cia li dhia los muab kuv tom no, ua rau kuv ceeb ib nyuag plhaw, yog li no kuv ib ce tuag tag li lawm. Niag niam thiaj txawm hais tias, Me ntxhais, tsis ua li cas, hmo no ces kuv mam nrog koj pw. Ces yog li no hmo no ces nws niam thiaj li nrog nws pw ib hmo kaj ntug. Tag kis lub ntuj twb kaj kaj lawm ces nkawd rov qab taug kev mus ntsib tus txiv hlob nyob rau hauv lub zos no. Ces tus txiv hlob no thiaj txawm hais tias, Me ntxhais, yog li no ces neb mus npaj me ntsis thiab. Kuv tuaj na, kuv tuaj peb mus lawm rau puag nram lub zos Nplog, mus saib seb ho yog muaj teeb meem dab tsi thiab. Ces lub sij hawm thaum no lauj, nkawd thiaj txawm npaj tsuag tsuag tau. Ces tus txiv hlob no thiaj li tuaj, ces lawv peb leeg ntawm no thiaj txawm ncaj nraim los rau puag nram lub zos Nplog uas muaj tus txiv hauj sam nyob rau puag nrad no na. Ces lub sij hawm thaum lawv taug kev tuaj mus txog rau puag nram lub zos Nplog nrad no ces thiaj txawm mus ntsib tus txiv hauj sam laus laus nyob rau nrad. Thaum tus txiv hauj sam no ua txuj ci khawv koob thiab muab ib tais dej tso nyob rau hauv, tus txiv hauj sam no mam li tsom tuaj mus rau tus ntxhais. Tus txiv hauj sam mam li txheev nws cov txuj ci khawv koob saib tuaj mus tag. Ces tus txiv hauj sam thiaj txawm tias, Me ntxhais, koj sim piav koj tej kev npau suav rau kuv saib. Tus ntxhais kuj ho tsis piav txog ntawm lub neej uas nws mus pom ob tug thawj tub rog, uas yog tus thawj tub rog Nraug Kav Seem thiab Nkauj Yim Teej nkawd no na, nws kuj tsis piav txog, tiam sis nws kuj piav txog nws mus pom ib tug tsov loj loj los muab niam txiv pej xeem tom, los muab niam txiv pej xeem noj, thiab tus tsov ntawm no mas txawm cia li nkag los rau hauv ib lub vaj loog huab tais, los mus tua cov tub rog mas tuag coob tsis coob ntshav liab pes vog rau ub rau no xwb. Thaum tus ntxhais no piav tag li no rau tus txiv hauj sam, ces tus txiv hauj sam thiaj li hais rau tus ntxhais no hais tias, Ub, me ntxhais na, raws li kuv saib tag los mas koj zaj npau suav no los yog koj lub neej mas nws yuav muaj ib qho dab tsi los mus cuam tshuam txog tiam txheej tshoj lub sij hawm thaum ntawd lawm. Raws li kuv saib lawm mas ntxim koj lub neej tiam no los ziag no, koj yuav yog ib tug neeg nyob rau txheej tshoj tiam ntawd lawm na. Rau qhov tias koj mus pom ib lub neej qub qub li ko mas yeej yuav tsum yog koj rov qab mus pom koj lub qub neej tiam tag los puag thaum ub txheej tshoj tiam ntawd lawm xwb na. Mas me ntxhais os, yog tias koj npau suav li no mas tsis zoo rau koj na. Tej zaum koj tseem muaj tej qub yeeb ncuab, tej qub dab, los yog tej qub nkauj qub nraug nyob rau tiam tag los ntawd, los yog txheej tshoj tiam ntawd, mas tej zaum luag yeej los mus nrhiav tau koj lawm tiag. Mas tam sim no raws li kuv saib mas luag yeej yuav los mus coj kom tau koj xwb ntag no nawb. Tam sim no zoo li luag muaj kev chim heev lawm lauj. Thaum hais xaus nkaus li no xwb ces ub, ua rau Nkauj Yaj Yeeb lub plawv rhia pig poog pig poog, lub siab poob nthav. Ces thaum no lauj, Nkauj Yaj Yeeb niam thiaj hais kiag rau tus txiv hauj sam tias, Txiv hauj sam, es yog li no kuv tus ntxhais ntawm no ho puas yuav muaj kev phom sij thiab? Tus txiv hauj sam no thiaj txawm hais tias, Ub, tam sim no ces neb tus ntxhais no yeej poob rau txoj kev phom sij lawm ntag na. Yog neb ob niam txiv tsis maj siab, tsis mob siab kho neb tus ntxhais no tiag tiag ces tsis ntev xwb lauj, neb tus ntxhais ntawm no yeej yuav tsis nrog neb nyob li lawm. Tam sim no tus qub dab no mas nws yeej rov qab los mus ntsib los mus nrhiav pom neb tus ntxhais lawm mas. Raws li kuv saib tag no mas tus qub dab ntawm no nws yeej muaj kev chim siab heev, nws yeej muaj kev chim kev ntsim siab ntsim plawv lawm mas. Nws los zaum no yeej yog nws yuav los coj neb tus ntxhais ntag no na. Qhov neb tus ntxhais niaj hnub npau suav mus pom ib lub neej qub qub li no mas twb yeej yog vim tej teeb meem no. Thaum no ces tus ntxhais ib ce ces tshee hna lawm xwb, hws ntws lug xwb ntag. Ces thaum no lawv tus txiv hlob ntawd thiaj li hais kiag rau tus hauj sam no hais tias, Ub, yog li no koj puas yuav muaj txoj hau kev pab tau kuv tus ntxhais no thiab? Tus txiv hauj sam no thiaj txawm hais tias, Ub, txoj hau kev yuav pab tau nej tus ntxhais no mas kuv tsis paub tias xyov kuv yuav pab li cas thiab, tiam sis cia kuv mam khib ob txoj nyuag hlua rau neb tus ntxhais ko seb nws ho puas yuav npau suav phem lawm xwb. Yog kuv khi tag ob peb txoj hlua no nws yeej tsis npau suav phem lawm ces tej zaum kuj yuav tsis ntshai thiab. Tiam sis yog kuv khi tag es tseem niaj hnub npau suav phem no ces tsis tau na, nej yuav tau ntoj neeb thuav yaig kho, nej Hmoob twb txawj neeb txawj yaig. Es yog li no mus nrhiav tej txiv neeb txiv yaig kom muaj zog kom ua tau thiab tua tau dab mas seb puas yuav pab tau nej tus ntxhais no na. Tus txiv hauj sam thiaj thau kiag tau peb txoj khaub hlab liab, ob txoj coj los mus khi rau ntawm nws ob sab tes, ib txoj coj los mus khi rau nws lub caj dab. Tus txiv hauj sam thiaj li ua txuj ci khawv koob tag, muab tau ib co dej, muab tau ib tug pas coj los mus rau hauv cov dej los mus ntaus rau tus ntxhais lub taub hau, cheb tus ntxhais ib ce tag ces, ub, hnub no lauj, lawv thiaj li mam taug kev ncaj nraim rov qab los mus tsev lawm. Ces hmo no los txog rau pem tsev, tus ntxhais kuj los mus pw ntsiag to ib hmo lawm thiab ntag no lauj. Tus ntxhais kuj tsis npau suav phem dab tsi, tsis pom tus tsov ntawm no kuj tsis pom ob khub nkauj hluas nraug uas nyob rau txheej tshoj tiam ntawd lawm thiab. Tiam sis tus txiv hauj sam uas nyob rau nram no hmo no kiag xwb ntag no nawb. Tus txiv hauj sam txawm cia li pw los mus txog ib tag hmo ntag, ua cas cua loj nplawm ntws nplooj qhua nrov ntseeg nkaws rau sab nraum zoov no. Ua cas txawm cia li muaj ib tug txiv neej yawg Hmoob nqa ib rab ntaj ntev loo, hnav ib ce khaub ncaws tub rog los mus nyob rau nraum zoov no ntag. Txawm cia li mus yaws daws dos thiab hais rau tus txiv hauj sam no tias, Koj tus txiv hauj sam ntawm ko, koj cia li tawm tuaj nraum no nrog kuv tham sob. Thaum no tus txiv hauj sam thiaj li txawm mos mos qhov muag sawv kiag tom txaj tuaj, tawm plaws rau rau zoov no, teb tug hluas hnav ib ce khaub ncaws tooj khaub ncaws hlau nqa ib rab ntaj ntev tsis ntev, teb tug me liab ntsha tsua ib ce mas tsis paub hais, khaub ncaws ntuag zom pes zawm. Thaum no tus txiv hauj sam thiaj hais tias, Ub, yawg hluas, koj yog leej twg? Ua cas koj los mus txog ntawm ko? Yawg hluas ntawm no thiaj txawm hais rau tus txiv hauj sam hais tias, Koj tseg ces tseg na, yog koj tsis tseg koj txoj kev phem ko thiab, koj txhob tu siab lawm, kuv yeej yuav tsis tseg koj li thiab ntag na. Tus txiv hauj sam thiaj txawm tias, Yawg hluas, koj yog leej twg ua cas nyob nyob koj lam tau lam los hais li ko rau kuv, kuv txawm siv mus ua txhaum rau koj qhov twg lawm? Yawg hluas no thiaj txawm hais tias, Koj tus neeg ntawm ko ntag puas yog tus yuav muab kuv thiab kuv tus hluas nkauj wb sib txwv na? Koj puas paub hais tias tus neeg phem no, nws lub siab lim hiam siab phem ntais ntuj npaum li cas? Hnub no kuv yeej yuav tsum coj kom tau nws xwb na. Koj tus neeg ntawm ko koj tseem muaj plhus thiab los? Tus txiv hauj sam no thiaj txawm tias, Ub, qhov tseeb ces koj tseem yog tus ntxhais puag ta ntawd tus hluas nraug dab ntag ne yom? Thaum no ces tus hluas nraug ntawm no thiaj txawm hais tias, Koj tus nyuag neeg ntawm ko koj xav muab wb sib cais kawg puas yog? Thaum no tus txiv hauj sam thiaj txawm hais tias, Kuv los yeej xav ntsib koj kawg li thiab tiag, seb koj yuav heev npaum twg. Ua cas dab tsis nyob dab teb dab chaw es tseem yuav los nrog neej nyob, tseem yuav los ua phem rau tib neeg thiab. Kuv yog ib tug txiv hauj sam tiv thaiv kev ncaj ncees. Yog koj tus dab ntawm ko koj tsis rov qab, koj txhob tu siab rau kuv lawm. Thaum no txawm cia li pom tus hluas ntawm no uas yog Nraug Kav Seem txawm cia li rho nkaus nws rab ntaj, ua cas tus txiv hauj sam rho nkaus tau nws ib rab chais los mus tuav ntawm nws sab tes. Tus txiv hauj sam tshuab tib pas yuj kiag rab chais tuaj xwb, ua cas yaj ntshis tam sim ntawd teb rab ntaj nrov ntshuaj saum tus txiv hauj sam nraub qaum, dhau plaws sab tod ua cas yawg hluas sawv ntseg ntsees tod. Tus txiv hauj sam cia li txhos caug ntua ntog nrov toog rau hauv av. Tus txiv hauj sam ntuav ntuav ntshav. Thaum no txawm cia li pom tus hluas ntawd taug kev puj pauv puj pauv, ploj lawm rau puag tom ub nplooj qhuav ya ntsis nquj rau ub rau no xwb. Ces tus txiv hauj sam cia li ntuav ntuav ntshav, tuam tuam tes tuam tuam taw, tus txiv hauj sam cia li tuag lawm lauj. Ub, lub sij hawm thaum tus txiv hauj sam no cia li tuag li no lawm. Tag kis sawv ntxov ces cov hauj sam me thiab nrog rau cov nplog tuaj zom pes zaws pom tus txiv hauj sam tuag kiag nyob rau ntawm qhov rooj nqis los rau hauv av no ntag. Ua rau cov nplog mas quaj zom pes zaws thiab ua rau cov txiv hauj sam me ntawm no mas lawv quaj heev lauj, lawv tsis pom qab ua zaj twg li. Thaum no lawv thiaj txiav txim siab muab lawv tus txiv hauj sam no coj los mus ua kev cai hauj sam. Tom qab ntawd ces mam li ncha thiab mus txog rau lub zos Hmoob rau puag pem. Ub, thaum no lauj, Nkauj Yaj Yeeb thiab Nkauj Yaj Yeeb niam nrog rau tus txiv hlob ntawd, lawv mam li paub hais tias nag hmo ntawd lawv mus saib ntawm tus txiv hauj sam tag, ces tus txiv hauj sam cia li tuag li lawm no. Thaum zoo li no ces ub, tus txiv hlob nyob rau lub zos no thiaj li maj nrawm nroos rov qab los rau puag nram nws tus npawg hauj sam nrad. Thaum nws mus txog ces lawv twb muab tus txiv hauj sam no npaj coj los, yuav coj los mus hlawv lawm. Nws thiaj txawm hais rau lawv tias, Ub, yog nej tsis xav li cas no, thov kuv saib nej tus txiv hauj sam ib muag ua zaum kawg. Li cas los wb yeej yog kwv tij kwv npawg zoo heev thiab. Cov nplog yeej ho pom tias tus kwv tij Hmoob no los kuj yog tus txiv hauj sam no ib tug phooj ywg zoo heev. Ces cov nplog ntawm no thiaj li kam tus txiv hauj sam rau tus yawg Hmoob ntawm no saib. Nws mam li saib saib tag tuaj ces nws paub tias ub, tus txiv hauj sam no tsis yog tuag kab mob kev ntsaj, tiam sis zoo li nyob rau nws nruab nrog cev mas yeej pob txha ntsoog tag, pob txha dam tag, tsuas yog tsis tshwm rau saum no xwb. Nws mam li muab kiag tus txiv hauj sam lub nraub qaum co kiag no xwb ces zoo li nyob kiag txij kiag saum xwb pwg ti nkaus yuav los txog rau hauv duav no ces tu nrho, cov pob txha tu ntsoog tag li lawm na. Nws ob sab xwb pwg ces muag li muag luav muag nthav zoo li tsis muaj pob txha li lawm. Ces nws thiaj txawm hais rau lawv hais tias, Tau lawm lauj, kuv tsuas saib li no lawm xwb. Ces lawv thiaj li muab tus txiv hauj sam no coj mus hlawv lawm. Tom qab ntawd ces nws kuj rov qab los txog rau pem tsev no, nws nyuaj siab heev li. Nws paub hais tias tus txiv hauj sam no tuag tsis vim dab tsi, tiam sis tus txiv hauj sam no tuag vim yog muaj neeg tua nws ntag. Tus neeg ntawm no nws yuav tsis yog ib tug neeg dog dig lawm. Tej zaum tus neeg no yuav tsis yog ib tug neeg yaj ceeb lawm lauj. Ces tus txiv hlob ntawm no thiaj li txawm taug kev nrawm nroos rov qab los txog rau puag pem zej pem zos no. Ces twb nyob los tau ob peb hnub rau tom qab ces ua cas muaj ib hmo twb lig heev lawm no na. Ces ua cas Nkauj Yaj Yeeb txawm cia li pw pw txog ib tag hmo, ua cas Nkauj Yaj Yeeb txawm cia li hnov zoo li muaj ib tug neeg hu rau sab nraum zoov tuaj mus hais tias, Nkauj Yim Teej, koj cia li sawv los nrog kuv mus tam sim no xwb, vim wb muaj ntau tsav ntau yam plaub ntug tseem yuav hais tom ntej no. Koj cia li sawv nrog kuv mus tam sim no xwb na, koj tsis txhob pw ntxiv lawm. Thaum no ces Nkauj Yaj Yeeb tsis dheev los mus, ua cas nyob rau hauv lub tsev no twb tsis muaj ib tug hu Nkauj Yim Teej no. Ua cas thaum no ces Nkauj Yaj Yeeb xav zoj hais tias, kuv twb tsis tau paub ib tug lub npe hu Nkauj Yim Teej no, ua cas txawm cia li hnov hu tom kuv lub pob ntseg tuaj li ntawd. Thaum no ces Nkauj Yaj Yeeb ntshai heev lawm lauj. Tiam sis nyob rau ob peb hnub no ces Nkauj Yaj Yeeb niam yeej nrog Nkauj Yaj Yeeb pw xwb os. Ces yog li no nws thiaj li tsa tsa nws niam sawv thiab hais rau nws niam hais tias, Niam, xyov yog kuv ua sab ntsej los yog kuv npau suav los yog li cas tiag, kuv txawm cia li hnov ib tug neeg hu hu kuv lub npe tiag. Nkauj Yaj Yeeb niam thiaj hais tias, Me ntxhais, tej zaum kuj yuav tsis muaj dab tsi thiab, es siab loj loj na, li cas hmo no niam nrog koj pw lawm nyaj yuav tsis ntshai. Ces ub, nyob hmo no kiag los mus txog thaum yuav kaj ntug kiag xwb ces Nkauj Yaj Yeeb txawm npau suav mus pom ib tug hluas nqa ib rab ntaj ntev loo sawv ntseg ntsees. Tus hluas no ces txawm cia li yog kiag Nraug Kav Seem. Txawm cia li sawv ntseg ntsoov, txawm ev rawv rab ntaj thiab txawm hnav rawv cev khaub ncaws sib ntaus sib tua uas yog cev khaub ncaws tub rog, sawv ntseg ntsoov rau tom Nkauj Yaj Yeeb hauv ntej rau sab tod, thiab tig kiag lub ntsej muag tuaj mus. Thaum zoo li no Nkauj Yaj Yeeb pom dheev, kuj yog ib tug hluas zoo nraug ntxiag, tiam sis zoo li nws chim siab heev li. Nws txawm cia li nqa kiag ib rab ntaj los mus ze zog Nkauj Yaj Yeeb. Nkauj Yaj Yeeb thiaj txawm hais tias, Koj yog leej twg? Yog ua li cas koj ua li no rau kuv? Nws thiaj txawm hais tias, Kuv yuav tsum tua kom tau koj pauj kom tau kuv txoj kev ntsim siab xwb xwb li. Nws cia li rho ntaj txiav tib teg rau Nkauj Yaj Yeeb lub caj dab ua cas ntshav txuas ntsos. Nkauj Yaj Yeeb qw tib suab nrov nrov tam sim ntawd. Thaum zoo li no ces ub, ua rau Nkauj Yaj Yeeb lauj ceeb ib nyuag plhaw loj tsis loj. Nws niam thiaj txawm hais tias, Me ntxhais, yog ua li cas na ua cas koj yuav qw nrov tag npaum li? Tus ntxhais thiaj txawm hais tias, Niam, kuv npau suav pom ib tug hluas nqa ib rab ntaj cia li los txiav kuv lub caj dab lawm os. Niam thiaj txawm tias, Ub, me ntxhais, yog li no ces txhob poob siab, kuv nrog koj nyob ntawm no lawm thiab nyaj tsis ntshai na. Ces ub, txij ntua kiag thaum no los mus ces Nkauj Yaj Yeeb niam thiab txiv pib nrhiav txiv neeb txiv yaig ntag lauj, pib ntoj neeb nthuav yaig kho, nthuav yaig saib ces txiv neeb ua neeb ua yaig tag los lawv co co haus xwb ntag na. Lawv hais tias tus qub dab ntawm no mas yog ib tug thawj tub rog nqa ib rab ntaj ntev loo thiab muaj peev xwm heev li. Ub, ntshe peb yuav pab tsis tau nej lauj. Es seb nej cov ua niam ua txiv, nej pom leej twg txawj, nej pom leej twg paub los nej mam li mus nrhiav na. Yog nej tsis maj maj tej zaum tsis ntev tom ntej no nej tus ntxhais no tej zaum yuav tsis zoo os. Thaum no niam thiab txiv nyuaj siab heev, tus ntxhais ces tsis paub hais quaj li quaj lawm xwb. Ho leej niam thiab leej txiv ces nyob tib pob tsis pom qab ua zaj twg, ntuj kawg xub zeb teb kawg xub ntoo lawm tiag. Ua cas hnub no tus leej niam thiaj txawm hais tias, Me ntxhais, koj nyuaj nyuaj siab ces hnub no koj nrog niam wb mus rau pem teb, wb mus de ib co pob kws coj los cia. Tsam ob peb hnub tom ntej no wb ho tsis tau mus teb lawm ces ho tsis tau pob kws pub qaib. Ces yog li no nkawd thiaj txawm taug kev tuaj mus teb no na. Tiam sis ua cas thaum pib taug kev tuaj mus ces hnov ib lub suab tsov nyooj nyooj zoo li ib lub suab nyuj quaj lawm rau puag tim roob tuaj xwb os. Ces tus ntxhais no mas thaum hnov lub suab nyuj ntawm no quaj mas nws yeej xav txog nws zaj npau suav uas yog lub suab tsov quaj no na. Ces ub, thaum no lauj, tus ntxhais nkawd thiaj txawm taug kev mus ib ncua kev li ib nyuag muag kev xwb, rov qab hnov nqov ib teg muaj muaj ceem rau puag tim ub tuaj. Tus leej niam yeej tsis hnov li os, tus ntxhais thiaj hnov xwb. Ces nkawd txawm taug kev rov tuaj mus ntxiv lauj. Nkawd tuaj mus txog ntua rau puag nraum teb ces tus ntxhais rov qab hnov ib lub suab quaj nrov nroog diaj rau puag tim roob tuaj thiab. Tus ntxhais ib ce xob vog thiab zoo li nws ntshai ntshai heev lawm. Nws thiaj li hais rau nws niam hais tias, Ab niam, xyov yog ua li cas leej twg muaj nyuj nqov nqov rau puag tim roob tuaj ne? Niag niam thiaj txawm hais tias, Me ntxhais, hav zoov laus nuj txeeg ntsuab xiab li no xwb es nws yuav muaj suab nyuj quaj na? Niag ntxhais thiaj txawm hais tias, Niam, kuv hnov nyuj quaj quaj lawm rau pem tim lub roob tid tuaj tiag hos. Niag niam thiaj txawm hais tias, Ub, me ntxhais, yog li ko tej yuav tsis yog suab nyuj lawm lauj, wb ntais tsuag tsuag pob kws wb mus tsam wb tsis tau luag. Ces nkawd kuj txawm ntais tsuag tsuag pob kws ces tag los ntawd nkawd thiaj txawm npaj nrawm nroos thiab rov qab los mus tsev no. Ua cas lub suab tsov ntawd txawm cia li quaj los mus ze zus ze zus ze zus rau puag tom nkawd zoo li ib lub kwj ha rau puag tod. Quaj tib lub suab mas nrov mlauv no rau puag tod, nrov mlauv no rau puag tod los xwb ntag, teb lub ntxhe lawm. Tus niam yeej tsis hnov li, tiam sis tus ntxhais hnov. Tus ntxhais thiaj txawm hais rau niag niam tias, Niam, tsuag tsuag, wb mus tsev tsuag tsuag, tsov quaj quaj rau puag tom kwj ha tod lawm. Ces tus leej niam thiaj txawm tias, Me ntxhais, ua cas koj yuav mus dag tag npaum kuv twb tsis hnov quaj li ne? Tus ntxhais thiaj txawm hais tias, Niam, quaj tiag tiag li hos, quaj rau puag tom kwj ha tod tuaj lawm, tsuag tsuag tam sim no tsam ib teg tsov los ces wb tsis tau luag. Nkawd ob niam ntxhais thiaj txawm khiav nrawm nroos ncaj nraim rov qab los rau puag tom tsev no. Nyob los rau kiag hmo no xwb ces ub, tus tsov ntawd los mus nyob rau tim roob quaj ib hmos lauj. Ua rau Nkauj Yaj Yeeb tsaug tsis taus zog, nws pw tsis taus li ntag. Lub suab tsov mas tsis paub hais, quaj npliv mlaug rau puag tid xwb mas tsis paub hais lauj, yeej tsis muaj neeg hnov li hos. Nkauj Yaj Yeeb tib leeg thiaj li hnov mas nws tsis tuaj dab ntub ib hmos. Ua rau nws tshee tsis tau luag, nws niam hais tias, Niag me ntxhais, tsis muaj dab tsi os. Tiam sis nws mas ntshai li ntshai. Nws niam thiaj txawm hais tias, Me ntxhais, twb tsis muaj tsov quaj ne, ua cas koj hais ko? Nkauj Yaj Yeeb cia li yuav zoo li ib tug neeg npab neeg vwm li lawm lauj. Thaum no ces Nkauj Yaj Yeeb niam thiaj hais rau Nkauj Yaj Yeeb txiv hais tias, Koj txiv lauj, tam sim no wb tus me ntxhais zoo li no lawm, koj yuav tau mus ntoj neeb nthuav yaig kho, koj yuav tau mus nrhiav txiv neeb txiv yaig lauj. Yog tsis maj tsam ib pliag wb tus ntxhais tsis zoo lawm wb yuav ua cas ua neeg mas. Thaum no ces tus leej txiv los kuj tag hauv kev lawm thiab, nws thiaj txawm tias, Koj niam, kuv tsis paub hais tias xyov yuav mus nrhiav qhov twg li lawm thiab. Twb nrhiav txhij nrhiav txhua, nyiaj txiag los twb muab kho tag lawm, es tam sim no twb tsis muaj ib qho nyiaj li lawm, yuav ua cas mus nrhiav tau no? Thaum zoo li no ces niag niam thiaj txawm tias, Koj txiv, lub sij hawm no tsis yog sij hawm yuav tham txog nyiaj txiag lawm. Tam sim no tsim nyog ua li cas los yuav tau ua mus na, rau qhov wb tus ntxhais zoo li no lawm ces kuv yeej ntshai heev li lawm thiab. Ces tus ntxhais thiaj txawm hais rau niam thiab txiv tias, Niam thiab txiv, neb tsis txhob sib ceg lawm os. Tam sim no ntshe kuv tus mob yeej yuav tsis tso kuv tseg li lawm. Lub suab tsov no quaj los mus xaus nkaus rau nraum peb qab zog lawm. Tam sim no kuv yeej paub lawm hais tias tsis taus li lawm na. Luag yeej los mus ze zuj zus rau peb tej zej tej zos, luag yeej los mus pom peb tej vaj tej tsev tag lawm. Thiab kuv tsis paub hais tias txheej tshoj tiam tag los ntawd kuv tau ua dab tsi tseg, kuv tau ua kev khaum kev npam dab tsi tseg, es ua cas los rau tiam no kuv yuav tau los ris ib tug mob txom nyem tag npaum no. Kuv tsis pom qab yuav ua zaj twg lawm. Yog nyob nyob tom ntej no es tsis muaj kuv lawm los neb ua neej nyob es neb sib sib hlub, neb tsis txhob sib cav sib ceg li thaum kuv tseem nyob no lawm na. Thaum no niam thiab txiv txawm quaj quaj los mus tuav nkaus tus me ntxhais sab tes hais tias, Me ntxhais, koj tsis txhob nyuaj siab, tsis txhob tu siab nawb mog. Koj niam thiab koj txiv yug tau koj ib leeg xwb es hlub hlub koj kawg. Wb mam li ntoj neeb nthuav yaig kho, mam li mus nrhiav kom tau txiv neeb txiv yaig tuaj ua neeb ua yaig thiaj cawm tau koj mog. Koj txhob nyuaj siab. Koj xav tias tseem tshuav niam thiab txiv, koj tsis txhob txhawj nawb mog. Thaum ob niam txiv los mus ntxias ntxias li no rau tus ntxhais Nkauj Yaj Yeeb ntawm no, ces nws txawm maj mam qi nws lub qhov muag lawm. Ces ob niam txiv no quaj quaj lauj, tus leej niam mas quaj heev li, ho tus leej txiv mas tsis paub, nyob rau ntawm ib sab zaum tib pob rau ntawd xwb. Ob niam txiv zov zov tus ntxhais no los mus tau ib hmos txwm nkaus tag kis ntawd, ces ob niam txiv no kuj ho tsis pom qab ua zaj twg, tsis paub yuav mus nrhiav txiv neeb txiv yaig qhov twg lawm. Ces tom thawj lub sij hawm thaum ntawd lauj, Tub Ntxoov Kav ho tab tom taug kev tuaj mus ncig teb ncig chaw. Tub Ntxoov Kav thiaj txawm cia li taug kev los mus txog rau hauv ob niam txiv no lub vaj lub tsev, lub zej lub zos lauj. Ces thaum zoo li no Tub Ntxoov Kav tab tom los mus pom ob niam txiv no, tus leej txiv ces kuj tsis luaj twg, tiam sis tus leej niam ces nqa tau ib teg xyab mus txog ntua rau nraum zoov, los mus thov kiag tej tim tswv xeeb teb xeeb chaw, txiv vaj tais huab tais qaum ntuj kom nrog pov hwm pov yawm nws tus me ntxhais, Nws tus me ntxhais yog ib tug neeg zoo muaj lub siab dawb huv ncaj ncees, tiam sis hnub no cia li muaj ib tug dab phem los mus looj los mus koov, yog ib tug dab txheej tshoj tiag tag los lawm. Es tam sim no nws tus ntxhais muaj mob muaj nkeeg kho tsis zoo li lawm. Es thov tej dab xeeb teb xeeb chaw, vam tim huab tais qaum ntuj nrog rau yawm xob txwg xob laug, tej dab plaub ceg kaum ntuj plaub ceg kaum teb los mus nrog pov hwm pov yawm, los mus saib xyuas kev ncaj ncees thiab los mus txiav txim kev ncaj ncees rau nkawd tus ntxhais. Tus leej niam ntawm no txawm muab tso kiag rau saum ib lub raj xyoob ces nws txawm quaj quaj tag nrho ntsia ntsoov rau puag saum lub ntuj. Ces tub Ntxoov Kav kuj saib tuaj, ab, ua cas tus niam tais no yuav ua tej thaj txawv tag npaum li no ne? Ces tub Ntxoov Kav thiaj li mam taug kev tod los txog ntua ntawd, thiaj li hais kiag rau tus niam tais no hais tias, Ub, niam tais lauj, yog ua li cas koj yuav ua tau tej thaj txawv tag npaum li no? Es yog koj tab tom thov dab tsi tiag? Nws mam li tig kiag tuaj mus ntsia kiag tub Ntxoov Kav no, ua cas tub Ntxoov Kav ho caij ib tug txiv nees dawb, nws kuj muab nws rab ntaj khuam rau saum tus txiv nees thiab. Nws kuj ho khuam ib lub hnab thiab hnav ib ce khaub ncaws Hmoob. Thaum no ces tus niam tais no thiaj hais rau tub Ntxoov Kav hais tias, Ub, me tub, koj nyob qhov twg tuaj na? Thaum no ces tub Ntxoov Kav thiaj txawm hais tias, Ub, kuv nyob kev deb tuaj, kuv twb tuaj tau ob hnub ke mam li txog neb lub zej lub zos no, kuv tuaj mus ncig teb ncig chaw xwb. Es kuv ho los ces kuv ho txog rau pem ntug zos pem no pom koj tab tom thov ntuj thov teb no es yog muaj teeb meem dab tsi? Tus niam tais no thiaj hais rau tub Ntxoov Kav hais tias, Ub, me tub lauj, tam sim no kuv tus me ntxhais muaj mob muaj nkeeg loj heev lawm. Peb kho txhij kho txhua nyiaj txiag los muab siv tag lawm, tsis muaj nyiaj muaj txiag li lawm. Es tam sim no koj txiv ntxawm wb yeej tsis pom qab yuav ua zaj twg li lawm. Ces kuv los tsis paub yuav ua zaj twg, tam sim no kuv tsuas thov lub ntuj lub teb seb ho puas cawm tau kuv tus me ntxhais lawm xwb os. Thaum no ces tub Ntxoov Kav thiaj li hais kiag rau tus poj niam no tias, Ub, niam ntxawm, yog muaj teeb meem dab tsi tshwm sim rau koj tus ntxhais? Thaum no ces nws thiaj txawm hais tias tsis pom qab yuav hais zaj twg li. Tej zaum yog tej qub dab txheej tshoj tiam tag los thaum ub rov qab los mus ntoj los mus thuv, yuav los mus noj mus haus, yuav los coj kuv tus ntxhais xwb. Es kuv tsis pom qab ua zaj twg li lawm, yeej tsis muaj ib tug neeg yuav pab tau kuv li lawm os. Lub sij hawm thaum no ces tub Ntxoov Kav thiaj hais kiag rau nws hais tias, Ua li no na, kuv los kuj paub saib me ntsis me ntsis thiab, yog koj tsis xav li cas no kuv xav thov mus saib koj tus ntxhais seb. Nws thiaj txawm hais rau tub Ntxoov Kav tias, Me tub, tsis tas nkim koj lub dag lub zog uas yuav los mus saib kuv tus ntxhais lawm. Kuv tus ntxhais ces suav hnub suav hmo, lub sij hawm dhau lawm zuj zus xwb. Thaum no tub Ntxoov Kav thiaj txawm hais tias, Ab, niam ntxawm, ces kuv mus saib ib zaug ua zaum kawg, yog hais tias kuv yeej pab tsis tau lawm tiag tiag no los kuv yuav tsis pom qab tu siab thiab. Thaum no ces tus niam ntxawm no thiaj txawm hais tias, Ua li los mas me tub, yog koj ho xav saib ib muag kom koj lub siab nqig xwb no los tau kawg. Ces tus niam tais no los yog tus niam ntxawm no thiaj txawm coj tub Ntxoov Kav nkag plaws rau hauv tsev, mus txog ntua pom tus ntxhais ob lub kua muag ntws si los rau ntawm nws ob sab plhu. Thaum no nws tseem feeb meej na, nws tseem feeb meej tiam sis nws lub qhov muag rua tsis tshua tau lawm. Tub Ntxoov Kav txawm tuaj txog ntua, tub Ntxoov Kav saib kiag ua cas tus ntxhais pw tib tug qaug qaug txaj nyob rau tim lub txaj. Yog ib tug ntxhais loj siab ntshua zoo nkauj ntxiag, tiam sis ua cas ntxim nws tu tu siab. Nws txawm hais rau nws niam thiab nws txiv tias, Niam thiab txiv, kuv tsis tau xav tuag, kuv tseem xav ua neej nyob. Thaum no ua rau niam thiab txiv kua muag ntws si haj yam quaj thiab. Tub Ntxoov Kav thiaj txawm hais kiag rau niam thiab txiv tias, Neb txav kom deb na. Tub Ntxoov Kav txheev tsuag tsuag txuj ci khawv koob, thau kiag tub Ntxoov Kav lub tswb neeb hauv nws lub hnab los mus, tshuab tsuag tsuag ib pas khawv koob, nti kiag peb tawb khaub ncaug pleev tsuag tsuag lub tswb neeb, coj los mus twb nkaus rau tus ntxhais ntawm nws lub hauv pliaj, nias tib teb ua rau tus ntxhais hnoos nrov qhej tam sim ntawd. Tus ntxhais mam li rua nws lub qhov muag tau, teb lub qhov muag sab sab, thiab txawm hais kiag rau tub Ntxoov Kav hais tias, Ub, koj tuaj los? Tub Ntxoov Kav thiaj txawm hais tias, Aws, kuv tuaj. Thaum no ces tus ntxhais thiaj li mam rua nws lub qhov muag, tiam sis thaum no nws feeb tsis tshua meej lawm. Tub Ntxoov Kav thiaj li hais rau nws niam thiab nws txiv thiab nws ntxhais hais tias, Ua ntej thaum kuv yuav khom neb tus ntxhais, mas kuv yuav tsum tau paub qhov tseeb hais tias tej teeb meem no tshwm sim mus los zoo li cas na. Tom qab ntawd kuv thiaj li yuav paub kho neb tus ntxhais no. Ces ub, tus ntxhais ntawm no lauj, mam li ua ib siab los mus zaum piav qhia rau tub Ntxoov Kav. Txog nws zaj npau suav thawj thawj zaj nws npau suav mus pom ob tug hluas nkauj hluas nraug los yog hais tias nraug Kav Seem thiab Nkauj Yim Teej nkawd los tau mus pom nkawd lub neej sib hlub sib ntaus sib tua, lub neej txoj kev sib hlub nrog txoj kev ua tsov ua rog muaj kev nyuaj siab ntxhov plawv tu siab lwj siab lwj ntsws, thiab thaum kawg nkaus nkawd tseem tsis sib tau thiab. Thaum kawg nkaus ces txawm cia li yog tus txiv huab tais los mus txeeb yuav Nkauj Yim Teej lawm, thiaj li ua rau nraug Kav Seem mas chim nws lub siab heev li. Thaum kawg nkaus txiv huab tais kuj tseem tsis tso nraug Kav Seem rov qab mus thiab. Txiv huab tais chim siab rau txoj kev uas nraug Kav Seem thiab Nkauj Yim Teej nkawd sib hlub. Tus txiv huab tais thiaj li hais kom tub tes tub taw tub rog los muab nraug Kav Seem ntes, ces txawm cia li muab nraug Kav Seem tua lawm. Tiam sis yog Nkauj Yim Teej yog tus rho rab ntaj los mus nkaug nraug Kav Seem lub hauv siab, lub nraub qaum tshab plaws rau saum hauv siab. Tom qab ntawd kiag xwb thiab ces Nkauj Yim Teej txawm cia li muab rab ntaj los mus nkaug ntawm nws hauv siab tshab plaws tau rau nraub qaum. Nkauj Yim Teej txawm cia li tuag teb tug zoo nyoom rau ntawd. Ces lawv mam li muab nraug Kav Seem mus pov lawm rau puag nraum lub roob tsov lawm, thiaj li muab Nkauj Yim Teej coj los mus ntim rau hauv ib lub hleb thiab coj los mus tso hauv vaj loog lawm. Thaum no ces nws tsuas pom txij li no, nws kuj tsis pom deb li cas rau tod lawm thiab. Tiam sis nws kuj qhia txog zaj npau suav thib ob thib peb uas nws npau suav tom qab no. Muaj ib tug txiv tsov loj loj niaj hnub los ua phem rau tej pej xeem, los muab tej pej xeem tom mas tsis paub hais neeg tuag ua pawg ua lug ntshav liab pes vog. Thiab tus txiv tsov ntawm no tseem rov qab los mus tom rau hauv lub vaj loog huab tais no thiab, ua rau cov neeg tuag pawg lug tiam sis tsis pom tus huab tais lawm. Tsis paub hais tias tus huab tais twb tuag lawm los tseem tsis tau tuag, tiam sis tej tub tes tub taw tub rog mas tuag coob heev li. Nws txawm cia li qhia tag li no rau Tub Ntxoov Kav. Ces Tub Ntxoov Kav suav tsuag tsuag ntiv tes saib tag nrho ces Tub Ntxoov Kav thiaj txawm hais kiag rau tus ntxhais no hais tias, Ub, me ntxhais, yog li no tej zaum koj yuav tsum muaj kev cuam tshuam txog ntawm lub neej tag los ntawd lawm. Ces Tub Ntxoov Kav thiaj li hais kiag rau ob niam txiv no hais tias, Ub, niam ntxawm thiab txiv ntxawm, neb mus teeb kom tau lub thaj neeb rau kuv ib thaj neeb mus saib tso sob. Kuv mus txheeb nyob rau yav tag los ntawd seb yog ua li cas tso. Ces ob niam txiv ntawm no kuj txawm teeb tsuag tsuag tau ib lub thaj neeb. Tub Ntxoov Kav thiaj li nce hlo lub rooj neeb ntawm no ua neeb kiag mus lauj. Nws rov qab mus txheeb txog txheej tshoj tiam puag thaum ntawd, mus caum tus ntxhais no txoj kev uas nws npau suav mus li no ntag. Ces Tub Ntxoov Kav thiaj li mus pom thiaj li mus paub tias, Ub, tus nraug uas Kav Seem ntawm no ces tseem yog tus dab uas niaj hnub los mus tshoj nws li no. Ho tus nkauj qhev uas tuaj mus ua qhev ua mov nyob rau hauv lub zos, lub vaj loog huab tais hauv no ces txawm cia li yog kiag Nkauj Yim Teej uas yog tus nkauj yaj yeeb los mus txia ua neeg ntawm no lawm. Tub Ntxoov Kav thiaj paub hais tias tiam tag los ntawd nkawd puav leej yog Suav ib yam nkaus. Tiam sis tiam no ces tus ntxhais no ho los mus txia ua Hmoob lawm, los yog mus thawj thiab thawj thwm ua Hmoob lawm. Tub Ntxoov Kav kuj mus pom nkawd txoj kev hlub nyob rau tiam tag los ntawd uas nkawd sib hlub heev li. Txheej tshoj tiam ntawd twb tau ntev heev los lawm. Nyob li ntawm Nkauj Yim Teej ces nws twb thawj thiab los mus ua ob tiam lawm, tiam no twb yog tiam ob lawm. Tiam sis tus nraug dab ntawm no los yog hais tias nraug Kav Seem, nws yeej ua dab ua ntxoog nyob tos Nkauj Yim Teej los rau ob tiam no. Tiam ib ntawd los tiam tag los ntawd ces nws kuj los nrhiav tsis tau Nkauj Yim Teej. Ces tiam ob no nws thiaj li los nrhiav tau Nkauj Yim Teej los ua dab ntub npau suav, ces nws thiaj los mus raws cuag Nkauj Yim Teej lawm. Thaum Tub Ntxoov Kav mus pom txog nkawd txoj kev hlub ua ob tug neeg muaj peev xwm caij ob tug txiv nees thiab coj ib pab tub rog mus tawm tsam ntaus tsov ntaus rog ua rau tub rog txav tuaj tsis tau ze. Tiam sis Tub Ntxoov Kav kuj tu siab qhov tus txiv huab tais no tau muab txoj kev tsis ncaj ncees rau nkawd lawm. Thaum kawg nkaus tus txiv huab tais los kuj ho nyiam raug Nkauj Yim Teej lawm thiab. Ces tus txiv huab tais ntawm no thiaj li tau yuav Nkauj Yim Teej lawm. Txawm cia li ua rau nraug Kav Seem mas chim lub siab heev. Tiam sis lawv kuj tsis muab kev ncaj ncees rau nraug Kav Seem thiab. Lawv txawm cia li muab nraug Kav Seem coj los tua pov tseg lawm. Yog ib txoj kev mob siab lwj siab kawg nkaus. Thaum Tub Ntxoov Kav twb mus pom tej teeb meem no tag, ces Tub Ntxoov Kav mam li nqis neeb los mus. Tub Ntxoov Kav ob lub kua muag ntws si los mus thiab. Tub Ntxoov Kav thiaj txawm hais tias, Ub, me ntxhais, kuv mus pom koj lub neej tiam tag los ntawd lawm. Koj lub neej nyob li tiam tag los ntawd mas txaus tu siab kawg nkaus li. Koj tus hluas nraug ces tseem yog thawj tub rog Kav Seem ntag, ho koj ces txawm yog tus niam huab tais uas Nkauj Yim Teej ntag. uas yog koj yog ib tug thawj tub rog poj niam. Thaum no ces Nkauj Yim Teej los yog hais tias Nkauj Yaj Yeeb thiaj paub hais tias, ub, tiam tag los ntawd kuv thawj thiab los rau ib haiv neeg Suav, thiab kuv los mus nyob rau ib lub vaj loog huab tais Suav muaj ib tug txiv huab tais thiaj tau muab kuv yuav lawm. Yog li no kuv tus hluas nraug thiaj tu siab chim siab npaum li no ntag. Thaum no ces Tub Ntxoov Kav thiaj txawm tias, koj txhob poob siab, kuv tuaj txog lawm, cia kuv mam li daws tej teeb meem no seb daws puas tau na. Tub Ntxoov Kav hais xaus nkaus xwb ces Nkauj Yaj Yeeb dhia tib plhaw poob rau toog rau hauv av. Ces Nkauj Yaj Yeeb txawm cia li tsis hnov ntshav ntswg ntws si. Tub Ntxoov Kav thiaj hais tias, au, tsis tau lawm lauj, tsuag tsuag cia li muab neb tus ntxhais coj los tso saum txaj tam sim no es neb saib kom zoo zoo na. Thaum no ces muab tus ntxhais coj los tso kiag rau saum txaj pw kiag rau saud. Yeej tsis hnov tsis nti lawm ntag, tus hluas nraug twb los nyob sab nraud twb coj mus lawm no na, rau qhov hais tias nws paub lawm hais tias yog nws ua roj qeeb hneev lig ces nws yuav plam nws tus hluas nkauj ntawm no thiab ntag. Ces ub, lub sij hawm thaum no lauj, Tub Ntxoov Kav nce hlo rooj neeb ces nquas hlo nws cov nkauj neeb lauj, nquas hlo nws cov peeb zeej peeb muas ces nws txawm cia li caij hlo nws tus txiv nees xob nees cua ya nrov reg tuaj mus lawm rau qab ntug lauj. Ua cas Tub Ntxoov Kav los mus poob nthav rau txheej tshoj tiam neeg puag thaum ub, lub teb chaws tseem ua tsov ua rog, ces Tub Ntxoov Kav mam li taug kev los mus nrhiav. Tiam sis ua cas txawm cia li los mus nrhiav tsis tau li lauj, tsis paub hais. Tus hluas nraug ntawm no mas muaj zoo peev xwm thiab muaj zoo hwv huaj kawg nkaus li. Tub Ntxoov Kav txawm cia li caij nws tus txiv nees xob nees cua ya tuaj mus nrhiav los ua cas nrhiav tsis tau li lauj. Thaum no ces pom nraug Kav Seem lauj, txawm cia li coj Nkauj Yaj Yeeb tuav rawv nws sab tes, muab ib txog khaub hlab khi kiag ntawm nws ib sab tes ces rub rhe nws mus mas ceev tsis ceev ob tug mus ploj ntais lawm rau puag hauv ub lauj. Mus txog ntua ib txheej tshoj tiam tag los ntawd ces ua cas thaum no lauj, Tub Ntxoov Kav txawm mus poob nthav rau ib lub vaj loog loj heev, yog ib lub vaj loog huab tais lawm. Ces lub sij hawm thaum no ua cas Tub Ntxoov Kav mus txog rau lub vaj loog no mas tub rog mas sim neej no coob tsis coob los mus thaiv tag nrho lub vaj loog. Txawm cia li pom kiag thawj tub rog Kav Seem rub rhe Nkauj Yaj Yeeb sab tes los mus nkag kiag rau lub vaj loog tub rog ntawm no, thiab nws txawm cia li hais tag nrho rau nws cov tub rog tias, kuv cov tub rog sawv daws, nej cia li tiv thaiv tsis txhob pub tus neeg ntawm ko tuaj ua phem tau rau kuv na. Tus poj niam no lub siab lim hiam qia neeg txia ntshav rau lawm, cia kuv muab nws tua pov tseg tso. Tiag tiag ces tom qab lub sij hawm thaum lawv lub teb chaws tawg tsov tawg rog tag, tus tsov ntawm no tau los tom cov neeg no tuag tag, ces nws mam li siv nws cov txuj ci khawv koob tag nrho uas nws muaj los mus tsa cov neeg ntawm no cov ntsuj cov plig rov qab sawv ua dab los mus kav lub teb chaws ntawm no lawm. Ces lub sij hawm thaum no lauj, tus hluas nraug uas yog nraug Kav Seem ntawm no thiaj li dhau los ua tus txiv huab tais kav lub nroog ntawm no. Tiam sis thaum no lawv yog teb cov dab tib yam nkaus lawm xwb no na. Ces ub, thaum Tub Ntxoov Kav mus ze zog rau sab dab no lawm ces ib lub vaj loog huab tais mas loj tsis loj ntsa paug ntsa thuav lauj, tub rog mas tuav ntaj tuav riam zom pes zaws. Thaum Tub Ntxoov Kav mus ze zog ces thawj tub rog nraug Kav Seem hais kiag rau lawv hais tias, nej cia li tua tus neeg ntawm ko tam sim no. Lawv rho lawv cov ntaj cov riam los mus nrog Tub Ntxoov Kav sib ntaus sib tua mas muaj ceem tsis muaj ceem. Tawm txim liab pes vog, Tub Ntxoov Kav rho ntaj rho riam rau lawv mas ua rau lawv tuag pawg lug. Tiam sis lawv tuag tag lawv rov sawv dua lawm. Lawv tuag tag ib tiaj los rov qab sawv ib ha tuaj lawm thiab. Ub, Tub Ntxoov Kav nrog lawv sib ntaus sib tua mas tsis paub hais rho nws rab ntaj txiav tom no los mus ua nws taub hau tu zom pes, tuag pawg lug rau hauv av lawm los rov qab sawv tag tuaj lawm thiab lauj. Kev sib ntaus sib tua ces muaj ceem tsis muaj ceem, tib pliag ntshis ntawd xwb ces thawj tub rog nraug Kav Seem caij hlo ib tug txiv nees thiab hais kiag rau nws cov neeg los yog cov tub rog hauv no hais tias, nej txav kom deb cia kuv mam li nrog tus neeg ntawm ko sib ntsuas zog sob. Thaum no ces thawj tub rog nraug Kav Seem caij hlo nws ib tug txiv nees rho nws rab ntaj ces tsis paub hais ya tod tuaj ces mus nrog Tub Ntxoov Kav sib ntaus. Teb plhaw sawv nws tus txiv nees kiv pes ntxees xa tib teb rau Tub Ntxoov Kav hauv siab ua nws Tub Ntxoov Kav rov quav nris ntxeev tiaj hlo rau sab tod, vau nrov toog rau sab tom ntej no xwb ntag. Tub Ntxoov Kav muab kiag nws rab ntaj los mus ntsia nkaus av tam sim ntawd. Thaum no ces Tub Ntxoov Kav rho hlo Tub Ntxoov Kav rab ntaj khiav nrov xuav tom no. Thawj tub rog nraug Kav Seem tsa hlo nws rab ntaj kiv pes ntxees tom no los mus xa tib teeb rau Tub Ntxoov Kav lub hauv siab. Tawm txim liab pes vog rau Tub Ntxoov Kav rov qab thim muaj li ib tis ntxeev tiaj hlo rau sab tom no thiab. Ces thaum no lauj, Tub Ntxoov Kav thiab thawj tub rog nraug Kav Seem nkawd sib ntaus sib tua muaj ceem tsis muaj ceem. Thawj tub rog nraug Kav Seem rub rhe nws lub nrig tswm tib teb rau Tub Ntxoov Kav hauv siab tawg nrov poog. Nws thim muaj li ib ruam deb loo rau tom ntej no. Ces Tub Ntxoov Kav ho rho kiag Tub Ntxoov Kav lub nrig hluav taws tswm tib teb ua nws thawj tub rog nraug Kav Seem ntxeev tiaj los rau sab tod thiab. Ob tug rho nkawd ob rab ntaj los mus sib ntaus sib tua nyob rau sab dab teb no mas tawm txim liab pes vog rau ub rau no. Thaum nkawd sib ntaus sib tua los mus tau ntev loo, koj tsis yeej kuv, kuv tsis yeej koj. Ces muaj ib tug txiv neeb txiv yaig, ces thaum no Tub Ntxoov Kav lub cev nyob rau saum no ua voj ua viag, zoo li Tub Ntxoov Kav tsuj rooj tsis ncaj tag li lawm ces ob niam txiv no tsis pom qab ua zaj twg thiaj li hais kiag tau ib tug txiv neeb txawj txawj ua neeb no na, kom nws tuaj pab saib thiab seb yog ua li cas lawm, ua cas Tub Ntxoov Kav yuav ua neeb nrig nphau ntso, ntxeev tiaj hlo khwb rwg nroo, rho nws rab ntaj mas yoj pes viag rau ub rau no. Ho Tub Ntxoov Kav mas rov quav nris ntxeev tiaj hlo rau pem rau nrad, teb plhaw sab nrad teb plhaw sab pem no xwb ntag. Thaum zoo li no uas Tub Ntxoov Kav ua neeb ua yaig mus txawv npaum li no lawm, ces tus txiv neeb no tuaj txog nws thiaj txawm hais tias, tam sim no mas nej tus neeg no tab tom mus sib ntaus sib tua ua tsov ua rog nyob rau sab dab teb lawm na. Nws ua neeb no mas yog ua sib ntaus sib tua xwb, tiam sis yog nws mus li no xwb mas nws yuav kov tsis yeej luag li. Ces thaum no lauj, ob niam txiv no thiaj txawm hais tias, koj puas muaj txoj hauv kev yuav pab li cas lawm? Thaum zoo li no ces tus txiv neeb ntawm no thiaj txawm hais tias, tsis tau lawm, cia kuv ua me ntsis khawv koob pab tso. Nws thiaj li ua kiag tau ib qho txuj ci khawv koob tsuag tsuag tshuab kiag tau ntawm ib lub tais dej, tsuag tib pas rau Tub Ntxoov Kav ib ce tshee mos nyoos tam sim ntawd Tub Ntxoov Kav nres nroos. Ces thaum nws ua li no ces ua kom Tub Ntxoov Kav thim rov qab nyob rau hauv sab dab rau hauv ces Tub Ntxoov Kav lub cev nres nroos. Thawj tub rog nraug Kav Seem ya plaws rho ntaj txiav teb rau Tub Ntxoov Kav lub hauv siab ces ua rau Tub Ntxoov Kav ya ib tis, ua rau saum neej no Tub Ntxoov Kav hnoos ib pas nrov qhib tam sim ntawd, ua cas ntshav ntswg ntws si. Ces ho nws xav zoj tias tsis tau lawm lauj, ua cas kuv ua tag kuv tais dej no rau xwb es tus neeg ntawm no cia li ntuav ntshav lawm. Thaum no ces Tub Ntxoov Kav saib zoj tsis tau, nws sam plhaw nws tus txiv nees teb nplawg ya plaws tuaj nruab ntug. Ces thaum no lauj, nws saib kiag lub teb chaws no mas tub rog tsheej phiaj tsheej phiaj xwb. Ces Tub Ntxoov Kav daj lis ncaj nraim rov qab los rau puag saum neej no lawm. Thaum no ces Tub Ntxoov Kav txawm cia li los nqis neeb kiag ces ub ntshav ncauj ntshav ntswg ntws si. Tub Ntxoov Kav thiaj txawm hais tias, ub, leej twg cheem kuv? Thaum no ces ob niam txiv no thiaj txawm hais tias, ub, wb pom koj ua neeb txaus ntshai dhau lawm, wb thiaj li hais tus yawg ntawm no tuaj pab cheem kom koj nqis neeb ntag. Tub Ntxoov Kav thiaj txawm hais tias, ub, nej txhob maj cheem kuv me. Thaum kuv mus rau sab hauv lawm mas nej txhob ua li ko. Nej ua li ko mas kuv muaj peev xwm tuag tau hos. Thaum Tub Ntxoov Kav hais tag li no rau lawv ces ua rau lawv tsis pom qab ua zaj twg. Tub Ntxoov Kav thiaj txawm tau los mus so rau hauv lub vaj lub tsev no. Thaum no Tub Ntxoov Kav yeej sab kawg li thiab, rau qhov Tub Ntxoov Kav tab tom sib ntaus sib tua ces lawv cheem Tub Ntxoov Kav rau saum neej no, ua rau Tub Ntxoov Kav nres ces thaum no tus yawg thawj tub rog nraug Kav Seem thiaj li rho ntaj rau Tub Ntxoov Kav hauv siab, ua nws Tub Ntxoov Kav ntuav ntshav qhi. Thaum no Tub Ntxoov Kav sab heev thiab hais rau ob niam txiv no tias, tam sim no na, tus thawj tub rog dab ntawm no tab tom coj neb tus ntxhais mus poob rau ib lub vaj loog huab tais lawm. Mam li cas los lawv yuav tsum muab neb tus ntxhais txiav coj dab xwb os, rau qhov tias nws chim siab dhau lawm. Es yog li no tej zaum kuv so ib hnub ob hnub tom ntej no ntxiv kom kuv muaj zog, thiab kuv cov txuj ci khawv koob rov xoov rov tuaj tso, kuv mam li mus pab kom tau neb tus ntxhais rov qab los na. Thaum Tub Ntxoov Kav hais tag li no ces ob niam txiv thiaj txawm hais tias, ua li ntawd los mas txiv hlob, koj yuav tsum pab kom tau wb tus ntxhais xwb na. Ces yog li no Tub Ntxoov Kav kuj teb rau nkawd tias, ua li ntawd neb txhob poob siab na, kuv mam li siv kom tag kuv lub peev xwm los pab kom tau neb tus ntxhais. Es yog li no ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws txhua leej txhua tus, nyob li ntu no ces kuv muab tham los mus ncua tseg txij no tso. Kuv mam los tham txuas ntxiv ntu tom ntej no yuav sib ntaus sib tua heev na. Es vam thiab cia siab hais tias nej tsoom mloog tag los nej tsuas thov kom nej sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo xwb. Es peb mam sib cov qab koom mloog txuas ntxiv zaj tshiab yuav los tom ntej no. Es thov kom nej sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, peb mam li sib ntsib dua. Sawv daws nyob zoo, ua tsaug ntau na.